kuri ndururimi yane rutari kwama niga korona ja orutuguta somoro aye no rosengia rwanya sai nigo rwente gosuswa egeromente kwama na gikere Nyasaye akobige tore moyo okweyana nenda kwereri tukuri arero elino mente kwama elino musubu kogendere omwana Nyasaye anonsia sotegerete kurwa ase bitune bitu bya gusim chingongonye chense manyanga Nyasaye ni watu murobiri umuyaso buri mabwao akubangere tamaya egero nyare komenda kwama onyare komenda gukuru misubu kerengia tigatogenda subusi Nyasaye tomo sasime tomo togie tomo tebi ngomonene nyara kwa kogoto susa egere tomente kwama Kristo omotogi unaense na byonse biro asema mbiyabone gari goto akobakire twakoiro na sinja ya Nyasaye byabona sinja watu bokirie na byabona sinja watu relituko tatabe miganda twamanyire ngaye ekero olime yaito na intume yao kende yose getoko gosaba Nyasaye ni gogotwa omo tegererio yegana mubikira sababo kao we Soko TV ekera kogo kagosoka kujya se biasara byaye kujya se gasyaye tatabe miganda mubikira sababo kao murende na ndo murai na ndo muagate byamuna sibonsi abati kisabara se tukurero Nyasaye baraya sikisabari bakogenda abakogenda nebyuma birokisina makamanya abantu Kristo bentere bayao obaraye baikebya nende bera newo jasi family cyabo asingi cyucinguru cyabo nasingi cyobonene bwao abakogenda asibya saratata nabekira samawakao Kristo korobanja kwao asibya sarabire igore bisieli bya igoro bisige kanete egere bya sarabire Kristo byara kwa bikorekana bitwaro kwama okorokuya abana bawo kugenda barasigas au chobis au kubwa mono abige tuge Soko TV nawe bikira samawakao abatangazaji baito bonsi anonzi asibaba toreta la report kurwa asema mbia bono iga niyo na bikira sole Kristo obaraye na endobo Nyasaye obe Nyasaye oye urintenera obe Nyasaye oyo kubarenda na kubagata ikigera nayo monene tigobunya bwa borekane n'ikinguru cyo Nyasaye kireta bware ikigera ya Nyasaye tigobone bwao bamona intwe na kobake na kogoto ya singi nchobya bwao na singi chinguru ogendete gotorokia na singi chama bera Nyasaye to otorocherete ona sima mbega to witigire na endo torae na endo bamona intwe wikamaragoba turi bakireta kulyo bonene asingi nchona Nyasaye to na sabira yansemerete ubya bwao insiyo byana manyinga Kristo Yesu romutoreto amen uyo ngokwana monaye no muranda cha fete ageta kura Happy Church Ministries International soneka Kenya sabi miganda agoseseni ngote binga shalom uende na amani ya Bwana amen. Eje nen Soko TV uboroso bumugusi amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime yen Soko TV oboroso umugusi Buya kegemo mwancho muligari bwa Soko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegema inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambieje Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Eje nen Soko TV uboroso bumugusi
omuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu. Muligirili andonsia sole ngokwarigana nda ase ensoko bwakire wiki yenya litukonelia Jumatatu gose tichirimo citariki 15 nemo mutinyo kabiro mwaka w'ikirubere 2025 nemo na nemo na mwanchu muligirili nyegene tenge mambia one ndongere mbiyere kuna kobokole onye kole chinsemo cha Nairobi iberera linyinke igora kamburanga twete busenerwete bara rendera bukonyara kabagoso kabali bali ase county ya Kiambu na mogoto tebigo senetweta semambia bono noli ora sensemelia Kajiado totema Machakos totebi abumbali bali chinseme chicha Nairobi ni chinsemo chirichi tana ino mwanchu muligirili na bogoto tebinga ngakikwabo kira semambia bono bali bali ase chinsemo chiagusi ase bituno biriye bijatogoteba nga byomugusi igole ase county ya Nyamira mwanchu muligirili na bogoto tebinga ngakikwabo kire netwete abuchinsemo chia Nyamaya netwete Gesima netwete Nyabiose netwete karantini netwete machuri ati Nyamakoro tomate netwete sani nabogoto tebigose netwete onye kole chinseme chia Mawawa Rugoraiga sobo monyonge nabogoto tebinga ngakibwa kire bali se county ya Kisii gose onye kole se county ya Kisii nabogoto tebinga ngakibwa kira bu mugakarati ngakibwa bwa kire otoke gole chinsemo chiri chiabo basi otoke gole Nyangoso otoke gole chinsemo chiri chia Kero Kenya nelie baganire ekaroro bebendo bwatamanga naye badegote abale Keroka yonsi gebwenete koba county ya Nyamira bande bateba yaya chisokoro njitorogetia se urwakirole go sase tubegete omoroka igona bogoto tebia semambia bono mwanchu muligirili ochaga igase studio number itegere 0788666663 nchengoro kwa Innocent Onyango oyonere Innocent Onyango nche ninje Innocent Onyango yekera ngote byo mwanchu muligirira boko manyanga ngakibwa kire ogenda sesemelia Facebook otobwati bunensoko TV elio senchira yo wikira nitonyara kwa batogo kwana naye live link itono erabo asoko nyara kwa bago toligerelia se chibicha na maene onyara kwa bago kwemanyira kelitogo kwana geko gale TV ige kwandamana ne chibicha chi video kwanyara kwa bago kuligereli na namono tegereli yogirio mugusia seke gusigo kwano chinsemero ngebere nainye asama tukata nabera so mwanchu muligereli mwako mugema na namono elitonyara kwa batoko genda sobwa mwe gona agotebiri asogosoa elio nyara kwa bago totebi weekend ya ngakia lenge kikeli kwa roche mangana na mange sana kuruase chinsemo chia siasa bantu mbaye na netama uge county ya Nairobi na nyora abo bisabe county ndera bagenda eta nagosibia na kwa buse bisicha biri bya beta bikwana nwase omuchyoyo nabagoto tebinga kiyalenge bali muri asenseme ya Kiambu na nagotebia mugusyo itasoko igwike gusia ndonsi asole asemambia bono igona kwariganirio nyari ko bakogosororo nagoto tebinga ngayoberete elitonyare ko batoko genda asobwa megente getaga nagotebiri igoko nyara ko bagogoso asomoroberio na monekera gwasoire elitonyare ko batoko genda asobwamo nande boigo nabukubwate nambeyu nagotebire gabu ototebia sobere tane mono kera gwatotebiri nabotoko nyara kwa batoko genda asobwa mche weekend ya nembia yarenge na mono ne binge narolire ese weekend yeiga pinto na somira somtanda ibinde narolire itukeliria renge yabanchani likurunga Valentine's Day nigolia chana mange mungwana yo manaka yakolete kuruchise mu kirichiaro isambu gasia kiritikirege ntoso mtandao wono lende teliboronge gere egento gyogo kumisana stokale go kwaneranga kinte ko tebu ngumugusi chinsoni muntu gotwara egento kiliye kurukwa maskani worolende intombi kalekanete somwancho muligil togotebya semambia bono konyara ko bagoto tebinga nga yole elitonyara ko batoko genda sobwamo na bali asense media yo ensemo ya Facebook na YouTube tubekere comment yaga semambia bono totebinga ayegwasoira somorobilyo na inchenkole bunebwenere tasama tukonsi pibuna toja twakora twagotambwa elitwa manyanga ngakibwene teno kukorujinse mu kiri cya musaraba ogwantebeti kurugoronga Innocent gonganyerete mambi umurubiri wensoko bwakire igana na monongo teba ngambia mono musuri bwegesusu asesemelia nakuru
biyamono Jeria Kirubo korujinse mojiri chairman mabahirin biyamono nabo igo Barnabas Kebaso oli gotoka chinsemo cha Qatar na embu ya mono ase kwa ase team Charles Luango mwalimu ule chinsemo jiri chia Nyamira agatebanga Nyamira basement biya mono sana sogonyara kabako konyora libaga waso murubeli na bali bande bonsi pi ntaranyara kabango kwanese mambi abo Colton to gorandenga omwalimu Victor Nyamondo gora akurunga honorable Victor Nyamondo na embiya mono sana sibali mucha mwanyora libaga mwasororo na ilitwanyara kwa batugo kwana tigandara ligiliye timu ili yasoira sense moyo mtandase mambi abono togenda tena kubulia mange Jeria Kirubago teba amen and blessings in Jesus name ngegeretenga nelinga nalyo monena se mambi abono nindo jejes kamura abateben soko bwakire kurwaiga pipeline watching live mbiya mono kwani abana bane nyumbaga bororo se babukire bande skuru Jeria Kirubago teba men crash Monday kurwa chinsemo chia ngumbu man mabarini abateba Kingdom Weekend Soko TV na Innocent ado all men ime ya mjengo mpaka chinsemo chia kanyimbo mwakiage agateba village and my father Ngeri my son Mark Dotak nabasacha bonsi batwale lituko ligia mosacha ko igule lituko lyalero lya Jumatatu ne lyeito sacho mokenyo muntu bwate lisanguli mwamu gabe kira maiso maiga yumungwana yo mogokora egekone kelyo mwancho muligiriri akwanda sumtanda orobelie binte binkoro sana bantu barule chikauli chiabo na monyonge naro chekia kwanete tindiko geteba eno kumochera agateba good morning agateba nsoko nyasa ngancheire naro lili tukolinde from Isebania border ko aligania goganilia staff togo koranero emiremo eyuere ya customs Kenya na customs Tanzania asubuhi njema nabo igo takonyara kwa kumweba baba monto okurunga batisheba kwambuka olichinsemo chia byombe mwanya bando sagateba twale mambingia nabo igo no ngino yo kurukunga Helen Mukeira ilineligelia by the way eno kumochera ntaiteli tukili motoche tukwana sana maukuru yo mino in fact miakerenga bwate mo ngino yo nyigene tase mambingo nyorale libaga osengo charo nyora makwani aya kakinere gwantebe tingu mubero atolenge biya mongina lende badisheba chinseme chia byombe bali bakubuli byombe seberete igere nyali bali chache mwancho muligeri na mono lende asemambi abona togotebe so asumurubeli nindo chega igo musulibwe zuwa teba good morning Diana na Innocent Kirandi Dennis eke musulibwe sukuru chinsemo jirichia Nakuru City Salams Club agoteba goika gachuba seito agateba watching live na ndagateba sokone ya mobwa kiribya biya mono Mr. Omusolibwe gesukuru chinseme chichiana kurwa sema biya bono kumochere nindo che nando soirega igaga bolinga Jeria Kirubonga yole Barabasi Barnabas Kebasonga yole Omusolibwe gesusu ndarali kabare Barabasi lekini Barnabas Omusolibwe gesu Natasha Mcute karibu ime yomorobelio nigo ensoko etigalete koba eye mombiya mono sana Rogers Nyariki na akorole kuru chinsemo chirichia Amsterdam Netherlands ogoteba watching live en Soko TV na Kemi Villis Aiden Nyariki Maya Nyariki Kirubo Pande Elvis Opande mongina mocheche Lame Kibuba Banyarumbe nindoche Anthony Ragoli Muiboli boigo nindoche Kaka Junior Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire Kerandi Dennis oboliringa umusoli ondimanga yoberete Jones Ogechi bingwa Nyamuri Mogadishu Jared Keburi Charles Mumanyi Jones Bundi nabo igo nindochega igaga teba litunda green lichoni lyamayaka nabo iga teba Toto Junior mwate ya family agateba bales chinsemo chirichege na itambe nasa agateba kurwa chinsemo chirichabo samara agateba good morning so imeyo murbil Teresa Kemuntu agateba bwa kirebuya kuru chinsemo chia Karatina amo biyamono karatine yole ne mate karatina genka gusi aboko taraiga orunyeli ogenda chinseme chwe gotige pare ya moiga kera gwachiro chibosi abuko ikakwanya orango bonyansi go boli green kabisa mwancho muligilia semambi yabono umuntu naro bokire emambi yeye ndalia kwa ora kuligilia nga yobo boberete kora gwetese jiskuli abande barora nyore babokire boro babye bude bone bituma byamete nali bona biribiye kirebagendete ko biri ay Christopher Tandi agatabwa kirebu yaguru borangi agataba Kenyambi with my live lead my wife Lydia Kirbo agataba abana Sheila Matiangi Muranga Mikae nabo igo mama mungina na tata Muranga agataba mother in law Mary Mikae
n'abasani n'ababisa baitu n'amashabiki onsi pia basani n'ababisa bakwanigu nindoche. Good morning Diana na Innocent kurwa amabiria watching live hadi tamati mbia mono ine timu ile gendete kwa Rogers Bebo agotabwa kire buya kurwa iga Kasarani ngaki Kasarani mbrene twete Rogers Bebo na bota tebia eno kumochera agateba nigo Valentine Day etigarete koba ekego chekenene asaba sacha nigo bakwena na chi gift chia Valentine abanga baswati bali kwa basacha igo na maene ni injustice ibwente ko ba addressed na nentwa ikwanire tengagirita sebi karobiri bitona batabya basacha nga ebyegwa ebire two way nga etigarite koba kego chekenene sana nande nindo chega igeno kumochero ira ni ntebiri babo minto nigabwate emyaka 93 ni gobono mubekete television as a bedroom yaye niga babwate tikegima mbiya mono sana no kumochere na ndaso kumubekere television yase akorara mungino yobwate myaka 93. You can imagine nyasana kumulenda ekera bara orogo bali siro sana aga Rogers Bebago ntebye mbura era bado teratwa chinsemo chia Kasarani mbiya mono ase bali basoira semambia bono nambuna nago tebya enamba ito yo studio gere 0788666663 mwancho muligeli sano na monigo chire sano twakire gochaga iga ototebya sore bali bali se county ya Kisumu na bogo totebinga nga kibuga kire namba ito yo studio na koyaire igona akoire libaga nga ebono na bogo chichaga iga onyarko bago ntebinta tekoraligilia ese timu ili alikire chi SMS iga se egeta seni gate semambia bono nindoche. Good morning Diana na Innocent Onyango gotebanga okay biya mono musoli bwegesu by the way ase message yaona erolire goteba goli chiseme chichia nakuru ensoko bwakire oyakurunga Zakaria mu makuru wa Kikuyu nigongo kwani abana bane n'abaminto bonsi pi kobaganilia litukoligia embrani go yatwo butuko bugimba omonene na twanchete mbiya mono sana bagotebanga mbratali muntu kwete na begotwa igora bagotebya semambia bono na koire namba ye studio onyara ko bakogosororo nayo totebya soberete yentogo kora semambia bono nigo keyelio girie TV yago ayo ntebya se ubugete semambia bono kerogo chaga igana bagontebi na onye nimburanga kia turabu igona koira se chitaike chichintanga nitonyara ko batogokwana naye se bono igango tebinga chitri chitake 13 maiga chinse 12 ase mambia bono nyekora ase county chirichito chiagusi totebinga kiegendete chibando chia sokire mwachakira go chiera amaraba bali bechae na buranyore liri umurakero chete yo meteli yarenga segitare mwachakira ko yetorago sinande go yature yachire mache atali maya yachire namagena semambia bono na bogo totebi nindo chega igana robokire totebi nga kiensoko bwakire biyango tokwana nere mambia bono okona Zakaria mu makuru Kikuyu nga Kikuyu amomege ndrete ebusa ko ya banyarire amache ngo buja muri roje amache bono maite bunanje mbo atoteli na golira amache baka na rosiro manyede goyire bono ndojenga na goji bono yabere rais bono linga na lindeli liya basubati bono mbatu wake tenya roroje bono batole tere tibu so kweli na nyora ke batia bugoli tie nungu bono mabingo bolinga yoroje ago debiro isambu arochi omanye dwara kwa kuna nili tukeli mabo sabatu bari kobego dwara tandiko yani bakale irobo so kugete yani bono batu wakirenya roboka bono tukumitinga mbabu atinso ni tata bakale kata baka no botaka bugato nyalire bono agyo endugu yani ne kyo no botaka ibi ndondiro ra koroma idikise kiange debe to koranga idikise kiange te chidogi chikanete chise chikanete tiko jira ngoro bune se so madeli ko bukuma buga kwere ndo bwaboni Zakaria muoma nchengi chabu Kikuyu ngoro siorobo kimembigisieli agusiboliga baka neli na kunechi saka ndage totare chentara ere monta no montomi oja mabera ya gusi ngige ko era goso utakite bono mambija ko lengere lilanji sai kana era jede ka kulegera andi egerandi na kingo beka mabera bona mabera kabisa mbegete ikire bona nchike lituko lyogoja nyabe ka kiri aliyago si kabisa rurane ta chararete wala na ajire Kikuyu ande lituke to kore o me donyo aida bora ga nyoro kwa tindile okay ayo no
omote nore zabwa ngegiririe zenda atimokere sawa bekera abantu baite Nsoko TV banakorera somo bogani okumbia mona sema mbia bone Nsoko bwakire bwakire mugambi ingo to kwara nere sema mbia bono okwana na Rogers Bebo Rogers Bebo Kasarani ngakiegendrete Kasarani mbiyere twabokire endo chena nyasa kuigoreire nikiri naro wakira nkwani mambia bono gwakorete Valentine buya Valentine mbia yarete mbuya yarete ngoigetie bisichaka nabigetika anderende nari kuwishira mongino ne damarisi gita nari kumuwishiria imambia ngiya gakoboka na familia nayo biya mono sana Rogers Bebo kurchinse mechi chia Kasarani gore keroka gose maji mazuri ende maiga ya Equity yeah asante sana gabu wata bateratu aiga teratu lakini goro ya nyirete ono mambi teratu okay asante sana Nairobi ga iga bantorere bikoro tekera mugo chakirangi kuri nyumba kero gwetaga iga rero turuna gutiga besa bali bikoro te town ya rero ba go shaineri ege kubwenera kabisa litukoligi mogo tare sekere ndonge sana indoche oyo toko barere ga iga Diana Bindemo akale batanga batandikwe wagani hawa natandikwa no tocha kubul Diana Kirandi Dennis yagote okay yo musoli bwe suguru chinsemo chiana guru sit salams club go ikagachuba nandagote bana soira somuro biligo na koire libaga semba mbia bono na bukonyara ko bakogo chichaga iga elitonyara ko batogo kwanera na asenchira yo bwikiranu elioto tebinga ningikelia otaete go totebia semba mbia bono lingana lituli mwe munigo togendete kolia liganda lyo litoko libaga elionyara ko bago koli kwanera gocha iga asegeta senigito na namono nyale ko bagota tebinga ninkiri igo kwanira semambia bono bali basoire aso mtandao ko tengambia mono sana aso konyora libaga na konyara ko bakogendete kubwatia getaseni geito Nairobi ni gotogotoka ase platform ya Signet nabona ko bolinga ki Innocent wana butambe mogoteba ngaimure Nairobi ni gotolese platform ya Signet CATV yago yescan biyakira kwa escaniri elionyara koba gokumirana negetaseni geito mase ya mungocha na igudani agoteba okumirana negetaseni geito Elisa Seliso elitonyara koba tokoranga twachire bosio ngakitogonyara koba togokora emirimo aso enchira bwikira ntete kogenda ase bali SSML ya WhatsApp indoche etimu nerelie koba SSML ya WhatsApp na ndoje nyo Rogers Nyarikenwe nasoma ujumbe yago na abange bali banyara koba gosoa ase mambia bono elitonyara koba tokogenda sobwa manna mono twagotebiri nigo konyara koba go kwenyora libaga na gosoa asumurubilie semambia bono elitonyara koba togokwana ali aroro tete kogenda asumu director ito litugo na kwayaligania senchirende tokobekere lingana limwamu asembeo elitonyara koba togokwana naye asenchira yobwikiranu ototebinga ninkiringa nelio libugate meaning ya semambia bono nabo konyara koba go koligirelia asemambia bono bateba kerao chinguru chomo iboli chiaelire omwana omuya nigo abwenete koba esiro wanchumurigirelia asemambia bono nigo bono iga ningo tebugundenga no director ne kuna koira chiringa kirinya koba likorekana asembeo kulendelingana limwamu asemambia bono dio totebanga ekero chinguru chomo iboli chiaelire omwana niga koba esiro abago totebinga ninki meaning yelingane liri mwamwa semambia bono bali baraso mtandao Facebook na bogo tulikira moto tebinga linki meaning yelingane liri mwamwa semambia bono muna nago tebiri igoto bwatia so mtandao o Facebook to bwatia SSML ya YouTube elitonyala ko batoko ba asobwamo nago tebiche trich kemero ngibere mayaga yechinsa 12 namba ito studio gero 0788 666663 egere 0788 6663 isano ne moni gochire isano igo twakira gochaga igase studio ototebya soberete buna koigure Zakaria Mwoma totebiri gali chisemo chia Kikuyu koigure Rogers Obebo ni gali chisemo chiri chia Kasarani na bali bakonyara kwa bakweyaliganie kero waka gochaga iga onyara kwa bagogo keyelio girie TV yago tobasa kolibeka igoro egaro totebya semambia bono lingana litulimwe ekera chinguru chia ereire omoiboli
umwana nero kobesiro gochia asubugima bwayo mwancho muligiri nabagota tebiringaniri mwamwa kirire sachinde gento kali kwaralire aseke nyoroga bulinganiri itonolira bwo sembeo ekere chinguru chyo moiboli chialire umwana umuya nigabwenete koba esiro kera chinguru chyo moiboli chialire umwana umuya niga abwenete koba esiro totete kubura ni semambia bono okonyoranga abaiboli chinga kichinde nigo mbara bago toligi tulikora abakira tubabulinga kibuga kire embwe ina bakonyora no ninja innocent ninye bwate muiboli na bako igubube atageto umwana wayagera kwanenere kwanyoranga terabwenera igo mwancho muligirili ase tukarega tebe semambia bona ekero o chinguru cyo muiboli chialire umwana umuya nigakobesiro ntete tondo mutimuko tokoira na lirito chikokora maya egera tube tokonyora libaga tukwanira igoro yelinganira limwe. Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwage acid ile ambayo iko ndani
Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Omwancho muri rero Nsoko TV igeta sengi Nsoko TV ibwatira senge njao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ruritu kuri Jumatatu bakari turi Jumapili Jeni Gongoro Perpetual Machin na Nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi Obutindu no bosombasi amate ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gisonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde olenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi Asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora kingatare icyobutindu Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi Muligarari chetire chitaika 29 nindochi bali mwachira sesemo yo mutandao na arori bali muri sesemo ya inbox ekara kokora maiya koira nande nchipunguze chonsi ping koso meseli etali yao manya watebinga wakire mbiya mono igo tubasa gusukare nindoche ba Bonvenja ninkorochi kuri chinseme chiagusie semeli ya kirwa igo nabongo nyara kabanko nyorali baganya kabanko etira na arori na banke mwachitumira sema mbiya bono kolende tokura so asama yase bono igo monchumuli to chakanora botyo rutangani asaba sae bono ba boligo wesokia so bonge eliyokwelike ko baba akichukura bunenchire ya moyo kweyaligania asobo cholyo bonene bu mwaka bwitiri 2022 nonyana bonigo Abednego Maina oyokoliye kirokyo bogaba na Meye County ya Nyamira ababuli abarayigo etanga kurwa chisegi asibagotebekera bagokora emisangerekano mwanchumuligiriri no roboti rokote byabasai banyara ko babakwelikia sobonge eli banyara ko bakwyaligania asobocholi wo mwaka bw'ikiri 2025 mwanchumuligiriri tatonyora roboti rwa senchira yobwikirano aborokia wetane chiro bwisana ibere barabo bwatane bekiombe gya Kupet orosagia rwa Kisii nigoritskuria rero besokire wakekura iriko chora barayi barachukubara asika kiamya kenero busyo Meya skuri ya baisiku ya Icherio ibunge ya Bunchari County ya Kisii. Koringana no mobisote ndetse kurigeria enchira chukire chichiwa kwa kurasi kiomegea Kupet Moses Nthurima nigo aereire groyoboto eru wene kiwe kuramambia sobochorio buo. Today we are having elections for the Kisii County. The membership here is about 7,000, one of the biggest in the Republic. We opened the polling center at around 6, and at about 7 people started swimming. So far the voting has been seamless. We have not seen any incident. You know, elections in this region are volatile.
We have not seen any altercation among the teachers. The candidates are out. They have not interfered in any way. Na munenchire yamo yokomento mboro babasubati naboigo bari bari no barema asobora ibwe kyombekyo ni gonthirima aine kire komenta kwebiroko asobo chorio buo. You are aware that we have created we have under 10 positions. Now we have increased them to 14. And some of the positions that have increased are geared to attract women. The assistant gender secretary, the second gender secretary, and the third. We have also created a position for disability. We have created a position for JSS. Those positions are contested among those people from those sectors. At the end of the process, we expect to boost the presence of the women in the union leadership, people with a disability, and the junior secondary school teachers. Nyanabo mochando wa aborkia bande tibanyoltiri baga ryo gwakekura sokoba ababotane bekyombekyo kurende kubwatikana neri chiko ababara senseme agency tebali wanjiro gwakekura asenturima abori banyare gokonywa kuri abatenere bekyombekyo. We have teachers who are of course in post-primary institutions. They are high school teachers, but they are paying what we call agency. Agency is paid by those employees across the sectors who joined an industry which as unions which have negotiated over times, and they come to enjoy the negotiated product of such unions. So as you enter the union, under Section 49 of Labor Relations Act, you are deducted what is called agency to support that union. It is your choice to join the union or to remain outside the union. So those who choose not to join the union, they pay that to that union what we call agency. But if they choose to join, they convert that agency to membership. So they are not deducted different set of amount. That amount of agency is equivalent to union dues. So that should you choose to become a member of that union, you just go to the website and regularize your membership. What I may beseech our colleagues who are in the agency is immediately they must contact branch secretaries to regularize their membership, because the agency cannot contest, they cannot vote. There's quite a number of privileges that they may not enjoy because they are not members per se. Asebono ago kiro bosibore borogongo rwagusi aso wakachukura chomorembe. No, Kisii, once you create a democratic space for them to vote, they are very peaceful. Kisii is one of the largest democracies we have in Kenya. And because we have the Labour Office has provided that democracy, then we expect a seamless voting to the end. Kuripotiria Nsoko TV kurasa skuru ya baisike itiri meyabonchari akaunti ya Kisii Chepethuel Machin. Mwanchu mulegereri runoro batu tukosabo kwabira kwarenge rwa borokia bali gwetanchiri busano na ibere banya tukaba bakubwatani gune kyombekeri gya Kupet bakorete bochori bwa bukuru wa sorosagirwa Kisii igoro batu rubuna kwaronyolira senchira weekend no mwanchu mulegereri bono gotukoira na asoroboti rulirwa basaye banya reka bakuboligwa eligwe sokia asobonge na namono koba abakichikura buna nagotebye mwanchu mulegereri tigatoronyole asembe senchira weekend. Asamareta nguru kwa Bednego Maina igongure kaunti ya Nyamira na nchemne youth kuru Nyamira igontete gukwanira abantu ba Nyamira n'abantu ba Kisii county gusase gusi kwa jumla message specific kwa nasaba youths bali batakuja bakachikura gusabata kubata chikura woni go muchakato twa chakire no yoko make sure igenteke tangani igora rietu akonyo musike Fred Okengo Matiang'i abe president nto yokora binte bikonya nto kunyara kubwata ekura wono gochaki next week egotote ko etakira sena ko encourage abantu baito bonse pi babwate ekura ende tunya wakiro musike Fred Matiang'i na ntu badito kuboria sebiro ge binde buno bugabana nchinkuburi bugabana banya mira ende tunya konyora
chikura chire sana ko to ikaransi biro gebyo na inde gento kende kya maana siasa ye chigun siasa yo kumukia mete ya makombe okonyora umuntu kosa matanga mwana siasa ka kwanda matanga asekete egento ba invested resources no kwa abantu amakombe namaru abantu twanza uitana siasa yuteri ko ya konya kende kobe guni temete no be respected but kuno goita abana konya goitania abantu na goitana goiterenia manyinga siasa yinde tente no Fred Matiang'i muntu rwese orese team yae eto kusaria mangana gunism tiketwanza ko compete in terms of ideas oyo bwa the best idea yo konye community yeto gose okonye county yeto chonsi a win fair so that do sidi obochinko bwa bantu nya kurwana chi amatanga kwanyora montaje ne chukuni chae abande banza konye koitana na indege ntokende bono maete agency protest ya to someti evijana igo batakerete kenyeye amangana maya bono kibatakerete kenyeye amangana maya bono we have to believe in these youths. Now the only way to believe in these youths, no kuba environment kubali bakase siasa. Let's believe in these youths. Etabia watana vijana ni the leaders of tomorrow is over. We have been waiting for that tomorrow and today we are here. Wana toa udi baga tutigeti power brokers banya broke vijana mwatuari mwamenye ni siasa miaka mengi bona it's our time to baleta new ideologies, new ways of doing things to the current generation. Bonnet our time to the whole country, our youth responsible Kenya. In Boniga, we are squeezing ourselves, we are pushing the old guys so that we can show them the best leadership. The reason to go so into leadership is because into youth we don't believe Obonyomba, we don't believe in tribalism, all we want is the best second creator. And that's why all youths back Kenya, our space must be occupied by the youths. And here we are presenting ourselves and youth are ready to occupy the space. The space is empty for us to take over. Mwanchumulili toko genda busio mubungo West Mugrango omoske Steven Mugakanigo akwanere akirimbuye mono muraibwense Dr. William Ruto asokobeka gwitanchi milioni chimisano nemo asecho kira chikoba chigo tumeka kwagacha ebara ye lami yere asesemeli ya bonden goika magomboni go mwanchumulili nigaya kwaneta ya chinsemo chiria chia account amini ensemo ye bunge yaye asanya tukaba gakumwina limbu ya mono mwanchumulili tengo tuigora botiuru uno mubungo yuanya tukaba kago kwana litukuligo na ya girete akisimi asumu minister chirchir atawa itariki kagenda lende jiromo accountant tu ikaransia chirchir to muburiga e budget ya Kenya igire 5 trillion so ako ga kutoa kesabu ngepali ye kuruma kombo uchapone chibeseire geta gete chiburete asesabu ya pachi chimijanchiro kwa granisa da modelinga kilomita ya mo 60 million yeko ile akago kilomita chire gachi kunyoranga 600 million choka out of 5 trillion. Abatabinga hii ni aibu mnatoletea. Toa hii aibu ndogo ndogo, ijiero, tuliko discuss, yetangase mati. Kirisa unane kwa baki hesabu, yibuno mwakauta, ijeneja Ruto, na injera matuwera kuika, matuwera ya ito, tuku ilani na kuchika. There sababu, abatabinga, ipara, tuasaba aenda ya moyoka muwe sochika kachibebe ipara na ya moyoka iwete magombo ikabonde ikaike chiro ya ito kibirigo ikamanya butiribo kanyake ore wandaraniko gochia obisobo bisie ichigosoka mutaka 30 kilometers ipare iyo totaragende tebe abantu baitari bagutara agutacha asa mwamu batali waka ikoro to raki inemere ko sayemere inemere ko tayemere gone tona akurande nabo ena ora batebi ngajitime ntibonya matuta wo ena asante luchia so mheshimiwa matwere na bali matuta baruguru very nete bagadosu kitoka ika murandi yome Bono onye
munye Ruto kwe bwane tio mwiguone nga kimogo ndebi muruteri na usebo eja alekane ke kusinge wati bono aso buyogo omwiko yibuna batangane tega alime baragwo baba geruchi para kiabo eyeme weta uchiga alibumbulia yakolero na batebi mo mwiko nchwa togenda somo nene chechia epale yo ementwe eitekurulio nyangi ekunderami ere igari bonyunyu wewe miyako sere bobe uko balitu irubeliye kanisa naro kwenda basukumenga meta kilomita 5 choka ngara ya iteria chore yemuse eitenya bomite etoke yakunire gari esteni egere umwishimiwa gesami nere gerakuru usimbauti utajira yoka paka buoye nonyemo muchaye tukuno mudipute kabana Lili tokorwa se county yu ya Nyamira ni tokogenda busiasa mukonyi bumura ibwense Professor Kithure Kindiki agendete gutarira chinsemo aimense nelitukulie goro iganya tukabaka gukwanira igoro yobokoreri bwe serikali mwanchu mulingiri na namona akanyara kabaga goteba nigo bagendete gukora amagendero ayu akubwatana nekerengera likyo mwana inchi nonya nabo nigakwanete bali bagendete bakubaga gosereria gisiasa satebirenga serikali ni yechikoba gekolendo mu Kenya kera chinga kichonsi mwanchu mulingiri tonyororo botiru asenchira yobwikirani. Hii serikali ni sisi tulichagua, na kwa sababu ni sisi tulichagua, lazima tuhakikishe yale mahitaji ya watu wa Murang'a yameshughulikiwa na hii serikali. Hatuwezi kukubali ati hii miaka 5 ikwishe bila maendeleo kwetu, ati tukipiga siasa. It is not possible. Lazima tuhakikishe barabara zimejengwa, bei ya kahawa imeimarika, bei ya maziwa imeimarika, tumejengewa masoko, tumejengewa majumba, tumejengewa Technical Training Institute, tumejengewa KMTC, tumejengewa stadiums. Ndio tuhakikisha kwamba tumepata haki yetu ya kimaendeleo, kwa sababu hii serikali ni serikali yetu ambayo tulichagua. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba tukisonga mbele tutapangana vizuri, hakuna siasa itatushinda. Usibabaishwe na mambo kidogo ambayo mnasikia hapa na pale. Ni vile sisi tunajua kuna majira, kuna time ya siasa, kuna time ya kazi. Na ile kitu inasaidia kiongozi ni kazi na jasho yake, sio kelele ambaye amepiga. Nego kana tego. Tukifuatilia hii barabara ishi haraka, kuna mtu atakuwa na swali na sisi tena. Tukifuatilia ile mambo yote mmesema ifanyike, kuna mtu atakuwa na swali na sisi. Lakini tukiingiza siasa ya upuzi na upumbavu na kukorogana, sisi tutaumia, wananchi wataumia, na sisi viongozi hatutakuwa na jibu wakati wa kura ikifika. Kuja hapa kuangalia mahali hii barabara yetu imefika, kwa sababu kuna kazi mingi ya serikali inaendelea. Najua mheshimiwa amekuwa akiangalia, lakini nikasema hata mimi leo nipitie hapa niangalie ile kazi inaendelea, kwa sababu tunataka hii barabara yetu ikamilike haraka, watu wetu wapate uchukuzi, ndio hii area iendelee kiuchumi. Wanchumulili tokogenda bosio na gukwanera igoro yomurai wiki magia DCP muske rigati gashagwa nigo araire bene ugutarera bisi yomu Inspector General bw'abanyanyimbo Douglas Kanja elio kwemanyinga ubutukinga gwagendete na niga yakwaneta ya sechinse muchirichia zimamani mwanchumulili na satebetenga nigo bono chinga kiche kirabara ibage siasa babwenete ko bikesko gochia ase chikanisa ao mwanchumulili We want to ask the government to respect the sanctity of places of worship. Ile vita tumeona kanisani hasa ya PCA, we were attacked in PCA Mweki, we were attacked in PCA Kariobangi, we were attacked in ACK Wetima, and that attack of Wetima reminds us of the 2007 attack on Kiambaa Church. Government, uchunguzi umemalizika na tunajua
All the officers who attacked us in Wetima have been placed on the scene. Kwa member of parliament walienda kukula chakula baada ya kupiga kanisa inajulikana. Lakini tunaona there is reluctance to forward the file to the DPP washtakiwe. Niambie serikali, until those people have been prosecuted, the Church of Christ cannot forgive the government. Wapeleke hao watu waliumiza sisi kanisani. Kwa sababu hiyo maneno ya kanisani, attacking a place of worship is a terrorist act. And all those who attacked Wetima Church and other churches are terrorists, and they should face the law, because that is the right thing to do. Kesho tutarudi kwa Inspector General of Police. Tulikuwa huko 2 weeks ago tukitaka kujua nani alipiga kanisa na kwa nini hajashtakiwa. Tomorrow at 10 a.m. all of us will go back kwa Inspector General atuambie wale walipiga kanisa ya Kristo wakaumiza akina mama na watoto, kwa nini wajapelekwa kotini. We'll do that tomorrow. Mwancho muligereri bono tokorwa asenkwane ayumura yiwe kya magia DCP namono kwegure nigakare ko baga kubolinga abanyanyimbo banyare ko bagosika chinse mo kiri cyogo sasima anamona sagote baga na kwana na Douglas Kancho mwancho muri tokogenda bosyo muri kibwe kya makia ODM uyo nyara ko baga kurusigwa BC na koiranirwa nande wetera sekegambero moske Edwin Sifuna yoro seneta bwe county ya Nairobi kakubotera na barai aolit kolie goroni go barai tomo sangerekano monene ime yo mucho Kitengela ime county ya Kajiado mwancho muligeli na namono nigo anyartuka kagukwana ime kanisa ya St Peter's Okeju na nigo anyartuka kwiraniria abana inchi mbuya mono aseli bagali kumubwate simo ncho muligeli tia tuigwe ugusasima Edwin Sifuna koleta kanisa ya ACK na omweli omusangerekano bakolete asensemeli ya Kitengela. Mimi ndio nyinyi. Na nyinyi ni kina nani? Basi. Kwa maombi yenu nasimama hapa leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Sisi vile tumehubiriwa hapa leo tunapitia mengi, lakini nataka nikuhakikishie Reverend kwamba yale mahubiri ambayo umetupa hapa imetuongezea nguvu ya kwamba hata iwapo tutaandamwa, hata iwapo tutachorewa, hata iwapo tutapangiwa, Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutaogopa kitu chochote. Tutaendelea kuongea ukweli ili tuweze kulinda wananchi wetu kutokana na dhulma ya Kasongo, kutokana na ufisadi ambao umekithiri Kenya hii, kutokana na mauaji, kutokana na abductions za vile vijana wetu kama hawa kina Bob Njagi. Wamepitia mengi sana hawa vijana. Na ni jukumu letu. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia ukiwa kiongozi huwezi kujiongoza wewe mwenyewe. Lazima uongoze watu. Unapochukua hata hatua moja, geuka nyuma uone kama bado wananchi wako na wewe. Na sisi tutashikilia hapo. Nataka niwashukuru wa Kenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi. Munanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna huyu, Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii shughuli ya kulinda wananchi. Sasa mimi nimefurahi kuja hapa Kisaju. Nataka niwape story fupi sana kuonyesha jinsi ambavyo uchumi ya nchi imekuwa mbaya. Mimi nikianza kazi ya uwakili, hizi maplot za Kisaju hapa watu walikuwa wanaweza kuja kununua, ndio ilikuwa inatupea kazi ya uwakili. Saa hii ukiwa wakili mdogo unajaribu kufungua ofisi, zile pesa ambazo machama ya kina mama walikuanga nayo kukuja kununua maploti hapa, siku hizi hakuna. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya. So unakuta mawakili ambao ni wachanga sana, wanakuta hawawezi kujisaidia, uchumi umesimama, watoto wetu hawako shule, mambo inaenda vibaya kila mahali, hata katika sekta ya afya. Lakini wanasema tunyamaze ama tukiongea watutoe katika nyadhifa zetu. Mimi nataka niwahakikishie wananchi, kuna sababu ambayo tumesema tulinde wananchi. Niwaambie hiyo sababu. Hivi vyeo yote inapeanwa na wananchi. Mimi nitawalinda leo, mtanilinda kesho. Si ndio? Mwancho muligelie chini chinkwa na umuske Edwin Sifuna kwanete ase kanisa ya ACK chiseme cha Kajiado. Kulendo musangerekanobo uyore ngase chinsemo cha Kitengela asibanya tukabaga soso mucho yunigo nyar tukabaga korago gutwara ogwatekana
ekero abanyanyimbo batumigete ebintu byokurusia ama osamarioki yokurusia mariga na konyara kwa baba gwatenena umusangirekano yo ogendete asikiri bagateba nganigo bayo turubaneti umwancho murigereri tigango toigwe ngikia beta senseme yo ya Kitengela litukuligoro. Raila Amolo Odinga lives here with Sifuna, Babu, na Team Young Turks. Tunasema Ruto one time. Harambee! Harambee! Vijana wewe! Vijana wewe! Mimi nataka kuona kwa mkono. ODM iko Mombasa ama iko hapa? Iko Mombasa ama iko hapa? Sifuna wewe! Asanteni sana. Chumuligereri noro chechibiche chobuna mangana beta senseme yo ensemo ya Kitengela kera omoske nando yoro senator bwe county ya Nairobi omoske du Sifuna amono mugabana bwe county ya Siaya na Baraibande baigeta somocho yo o Kitengela igati yabo naro no mubunge bwe Mbakasi East Babu Wino bakanyara kwaba umukutanobo osomusangire kanobo koko korayo ntugikuru kunga guturbani gwano gutumeka marioke inere nkwana itase mambia bonene na bogoto TV birengere byao ase namba ili yeto ye studio 0788666663 ili yotomanyinga ninki birengere byao bire asege korweki yakorekanite asomusangire kanoyu tokogenda bosi mugaba bwe county ya Siaya Muske James Orengo boigoni go anyarite ko baga gwikira nasomusangire kanoyu na gukwanera igoro yokoni gwa wikiama kia ODM gukwana igoro lituko liegoro mwanchu muligereri mugabana Orengo nigaine getigwenga omurobeli oli bosio bwo bochoria nene asbago tebanga no kumwakira osoko nyara koba bagakora chi campaign na korango muraibwense Dr. William Ruto nyara koba kakubugwa chikura chire bosio mwanchu muliete tugoro batiru senchire bikira sijasikia huko Kitengela oye wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani. Kitengela mnanisikia? Nataka mueleze watu wa ODM ambao wako Mombasa warudishie Ruto pesa zake. Mambo hiko hapa Kitengela. Kitengela joy. Kitengela joy. Kitengela joy. Mimi nasema hivi. Wangapi wamekubali? Kasongo tunamuondoa sasa hivi.
tunangojea mpaka 2027. Ni sasa hivi tunatoa Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende. Kasongo aende. Kasongo aende. Joi. Mwancho murigereri tweigure oyo nere buna kwa mwigure no mu ugabana orengo na baraibande na asensemo yaye umubunge bwe Embakasi Stimuske Babu Wino ligagokerete abasaba ngo sugweso kibeso gatiri tukuligoro na namono guchingira nsemeli yabo yokotebanga linda mwananchi barabare SSML batabanga linda mwananchi mwancho murigereri tietoigunga ninkyo Muske Babu Wino akwanta sensemeyo yakitengera litukuligoro. Haya, vijana ria, vijana ra, vijana tini, wazee tialala, warembo mama ni. Wewe kijana wewe ni mama unapiga nini? Hayawi. Hapa ni wapi? Wanatuwekea gunju, wanadhani wanatuweza. Wanaweza. Wangapi wanasema hawawezi? Wacha niwaambie mambo matatu peke yake. Vijana ria, vijana ra, vijana timu. Wacha niwaambie jambo tatu peke yake. Kila siku wanatuambia ya kwamba hawataki maandamano. Niwaulize vijana, nini ilitoa wazungu Kenya? Mwancho murigereri goikira buto ikiro mweli obwa mayase mambia bono nuroche nkikegendrete tagete turagenda sensemeli chisimbi buna linago tebi turakwanira igoro ya lingana lito lirabutu abwatese mambia bono tukurikali mwamu kurende ne lirabu astogonyara kabato gukwanira asikeli turabe tukurigereria anana mono litangani mwancho muri tugochakira gukwanira igoro yo mwana mokebu nabwenete gokonyo muiboli oye asemambia bono mwancho muri liyo nyara kaba gukurigereria na mono tonyara kaba tokoranga ngakire semambia bono eli tonyara kaba tokoranga ngaki ebwenete semambia bono nagotebiri koigura maya ngegenete ngumo direct ito nagendete gukubikira lingana lirabu tukuliro ka semambia bono ase screen yago liyo nyara kaba goko manyanga ningikiria tugukwanira asemambia bono koigura bara ibasia sabu na bakwanire bakorire nsemo yabo Edwin Sivundo chire chinsemo chiri chia Kitengela na namono umiranire na maligani y'abana inchi kolende nando umiranire na Marioki y'abanyanyimbo ase umusagerekano yonya tukaba kogoteneni gwana bokonyara kabago kuru birengera byao litonyara kaba tugukwana naye aye maseye munindo cheseminere go chaga igase mambia bono tatendara igwanga ngakyo yagateba semambia bono nsoko bwakire kayeli yogirie TV. Hello. Bwakire. Ingoto kwana nere kayeli yogirie TV ntatenko igweli yogirie agorirense. Kai. Yogiriana nalieli yomboro kwa John Kabinga Roteru. Kabinga kayeli yogire ndelie TV. Yogirie TV na alimirie. Okay, kwana bano. Bano enseye. Yaba Kenya bonsi. Kabinga gayo kwana kuruli tangani. Kabinga ngayole bono mambi. Kwana kurunyamira ikonge. Okay, kendera busiense yegere yaba Kenya bonsi. Yegere yaba Kenya bonsi. Naba Kenya kwikawa gwe yati yabo. Yati yaba Kenya. Bamwa inchi kokolera ubuya. Okay. Ekero okolera kiriuki ojabekera wananchi. Ekero okobekera wananchi. Wananchi tibari kurwana. Igwari gotayi yaki yabo. Okay.
unabona umuroyo kushibuna aba seri kwa urua ase abatetea wananchi serikali kana buya. Okay. Kiro muntu wagwena takotegera ruwente. Okay. Umukutano ushobona no rotuanchi omanye tinseye ekera wakora umukutano unabona jakora umukutano busongo urushya abantu Kericho urushya abantu Nairobi urushya abantu isemo tinao kya Kenya ngakijya ko gusangiria ayina magoso. Okay. Unabona uriya gitengera abana gitengera nabuka barengo. Okay. Abandi kuri Mombasa abakwana tenga abantu balenge icyo gicyonzi nambalenge ba ODM. Amangana ODM. Kiri umuntu no gutukiguko moyoye. Okay, mbiya mono. Tigachi kwa bachinsa iberega na ndetoira nese nkwane yo asobwikiranu. Kwana tore ngutwara tore panel yitebege kwane bikorwe mbiya monase ebe esimi yagese mambia bane soko bwakire ekero chinguru cy'umwiboli cyariro umwana umuyanero bwene takoba isiro ngakibwakire akire mbiya mo kwisongo sekera na inje gango teba buna ayabe teigoro tara yingi ega koro kia stogo chigocha ansemo ya ODM ODM bono goikera igo korora buna yaikira asogwate kaga ya kire nsemo ya sikuna na ende seme ya tira somwa ko yo mogotu mwabaraira asi go bona bora kuna matuko tindo chibuna neitino no mutinyo kana igo gatano goikoyo sitagatia gatore baringana liko ODM ase egatia ito chiko baibere ntukwana asoboye agare igoro ya ODM nalgo ta una naro chengo kari ngoko nene londu eta sengoko ono rende tigato ta una tigabacha sengoko siguna tigacha sengoko. Asante sana mbia mono mambia boro dabwata tukwane lingana limwamwe kero chinguru cyo muibuli cyariro omwana omuyanero bwene takobesiro ngakie soko bwakire Soko TV bwakire ngagitogendrete ayeraliza oya kurukumwara risarila lexogete ngiti kurujinze mochia kasarani togo tebekera chinguru cyo muiboli cyarire omwana omuyanero bwene takobesiro nekere chinguru bono mbaro muiboli kare chinguru chigo chachiera omwana oli atugete ukinire bono nero gocho musigira kende giyonsi elia tagete abana bange mbalesiro bana bange sikuishi ngubo giazalirie mbaresiro boliye ngubo giyagolire ngubo giyekorete. Asante sana mbia mone mambingi ya kurichisemo cha Kasarani. Okay. Soko bwakire nere yo mwelingo bwate soko bwakire okay. Nelingana limwe mtu ali gukwana nindo che siasa ya letire byaga sochi kwa bachinsa ibero mwancho muligereri konyorore libaga ekeratogo swaso mjadala ntaitora kwana lingana liitolira bwese mambia bono ekeratogo tebanga ekero chinguru cyo muiboli chiaelire aye kamati bwakire buyanga kikwabogire nabogire gesa mbege drede samba mbiye na bego na usamba ega makweli okaikiro. Pole sana maithe ulisha bigidio lia ndebinga omongino yu atotebi lietali ya etoli bugate buya baganchete nchero kuru birengera libya botebi aliwe olietali ayo ya koruwe kamati Margaret Nyangaresi chikamati ne chikamati nalibako manyete bantebinga Margaret Nyangaresi koruwe samba. Okay ngaki sambege nde gwatebira makweli na mange ekera chinguru cyo muiboli chialiro omwana omuyanero bwente kobesiro tigatukwanira omwana omuyana bako besiro asomoche no muiboli omobe ekarako na gosiara mangana nganyale bolu no mobisa nyale bolu no mobisa abana bali abaliri ebakobogoli oboliri bolya bono muna Mario kia itoro chako rutwabuga Kiswahili igoneke ene bolinge serikali ene nerengarati mwana inji kai daneli boliri nene kwa boliri Sago torengereria manya gutaka guturutera Mario kia rine segi yarengo goseni ngiki yarengo gusalimbwanya abantu bari kurwa maoni yabo okay irako babetere ko babeko mugukobo
Sawa sawa. Zamanya na ki. Ebintu byako na gukora byoka akona kwerusia magi sirituko aserituko. 10% irabwata abere goserimo. Okay, asante sana. Wananchi nare moyo umurigeretie bintu akora bari bamwata chikura taba sogoto puri siete agagoita abana barwanta mana gote abangata gete chikura chiji ne chisachi atosinyire toruware tole nyomba totaikware nyagetachi. Asante sana. Jinsa ibire ntokuwa nayo asobwa gale soko bwa kire inere yo mweli. Hello, Ensoko TV. Ensoko TV bwa kire ngotokuwa na nere sema bia. Bwa kire uyo mwaka omuhambi bwa kire. Kera chinguru cyo mwibuli cyaliro mwana omuyanero bwente kwa besiro. Omaite omorari kwa kwanira mangana amaya. Abana babo nomboli mna bali bakale. Bali bakale mbabwato kuigwera. Abana bono kinya sore kya batindi marugo kya biwawa bona koro mwiguri mna negente kebenero muchandete. Okay. Bone gento keritura koreiga. Abantu tiabatamire nyasaye bakonga se kanisa basaba masabo ko sabana bumba chikaba ibori. Okay. Eno chimba makoko sinya kurwebere gaiga. Biya mono sana kuruchinse beche berege biya mono asibali mwanyoreli baga mwasoira somurobelia sembambi yaboro twekire berege Bonaventure mubisana akorolire Victor Sabonsi mwagoto gatebane wifi kuruchinse mocha South Mugirango biya mono Jared rule matuleti na akorolire Hilary Musioma na akorolire Eric Nyang'au na akorolire biya mono Linet Mokogoti Bobiero kuruchinse moje Utawala. Good morning. Honorable Victor Omondo Mieka na akorolire wa letre team ya Ogaiga ninyeroche ase chingaki chibonega na bonda betinya soma na boygo Frederick Gembombi yamono bali SSML text message na barora na barabwo tatemba kwa nasoko ba mention tu olio kwa neti na bonda aratige semambi yabono nindo chegaiga naro onyara kabaga gutomo jumbe yaye gagoteba richinse mujirichia Juja Kiambu agoteba goikanya mache ase mambo emambi yabona goteba nigo akokwania abantu bali chinse mochia material mbi yamono asogoswa asumurubelio yakurungu mocho koronya nchoka ase bali banyara kwa bakonyora libaga nindo chegega Kevin Yongoro kurwe chinse mujirichia Tombe nindo chegwa kwanira umungi no kurunga Diana Rose igo negati ya bali babere bagoswanta eteko timukirabwo gusetoga ndo mutimo kumwancho muligera litoigwe sekuru ase jiduka ngegendete tokoira na tosoe asese mwichi gazeti aiga se gazeti alimu atate gukwanera no ara mange sana umwancho muligeri asemambia boneke negeta sendi Nsoko TV kendera gotubwatia sumurubili w'Ensoko bwakire. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murubiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Nsoko TV uboroso umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu
zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@j&java.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyorere libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyini simegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to so mogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kwa Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bw'umugusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchubwenyo regi spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigo nkoros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miase namba 0788884484 Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi emeliende ya kabere bono ni agatata actually tukuligireria asali ale se chigazeti ese mambia bono kulende bune lirinje nagotebi inche no lingo rukwina sentio nyanga ngwano ndenaro chire ya concept na ratigatebi litalia Chwa iteba na boigo turocenganya sawo tuyigorere mu pastor naro kwani tikujinse mo chiama wawa agateba ninche na abere ngosabira chweya ngomusabira libaga mu abere akyo mwana uyu na musabire ngobo kamambia nurocenga masabo yo mu pastor ina ndata kare mangana manena asobuke mabwo masaba nama ya nande ngekwamuruka pastor ngakuru eli etalia ngo linyora ande bati ale chisemo chiama wawa
Montai nende karagon sabirania. Oi nyorota inya sang chwes chinyinge. Tali ngosa igolende. Oloche pastor. Kasine nkongwira akuruba kogochika. Blessings. I'm requesting for blessings. Tali ogochika. Ogochika mate wako mandi. Pastor ngota irende bawo kwa no munguru. Oi nyora rende muina akomote. Kwa ata mauga litukolia 14th. Litukolia 14th. Bisicha. Bisiche byo. Tinabi bwate. Biale ngononya. Ono goro ibwete pasta gango tebi na ki. Nkonye chiro bi. Bisiche byo kugora basa. Okay, daigure gwaja orteli bagase men's conference ukabeke presentation yao. Di bagana liye lingeire. Ndate uju wa address the nation. Okay, yote tichu kwa nirense. Manganaro isambu. Tigaye. Sawa sawa. Mwanchu muligiri ko igure rende ga jire set yako tenga tigaye. Chinatigire ga tutete kuligiri gazeti ya The Daily Nation na gazeti ya The Standard nero mbwata soko boko kwane. Maitega igekera wachire set ras moro kyo muligiri gazeti bogolti ya soko boko kwa. Ya nembwata soko boko kwane gerede gazeti ya The Standard. Nindoche bunoligireti mwanchu muligiri nere page ya bosio. Kagende kabwata na magega. Chibi chaibere enyombe yamo abokoligereria Sifuna Roas orule ndumo yaye ne ya omwelie gotebanga team gose ensemelie koragwa na Oburu Odinga nigegendete gosogoria omwanchu muligereri nabo konyara koba ogwesomera chweyoro kyumuligereri gazeti bwatasa kwa kwao timbwate ne ya Daily Nation nande igando chenga lingana limwe ne njara but Avenjarere northeastern part of Kenya as abana 810,000 bakagera go face acute malnutrition ose nakitoraro ke okoborwa endagera mochando lyokoretu no koborwa endagera maruire bona ndawo chikosoro buna kwashiako mechando bune yokonyora batabwatia madini ali aganeiria asumubere nabo igonga sitengo teberenga nonyani tugo ya bereke gusira gwetera umurakera ni tuge nyinge mono lakini bono igendo kerase ngaseti engelinga liri notistan bakonya ko olerenjara na kurwe ba produce tiendagira bakabasinyira asbako Bamba Fest igo mwanchu muligiri noroche bagatebanga nga itokonyorera ubogatagati ase mambia bono ase gazeti ya The Daily Nation go kwana balenga staffing amid plenty bagatebanga ni gabanta bange bagendete konyora umuchando bw'inchara ekera chinsemo chinde chigotebekana chibwate endagire gati abase bagokwanera chinyanya nigo chitiole digichiro mwanchu muligiri nga kirende abantu bagotigaranchara chibicha chirega buguna cyo yagotebiri necho korokia abamenyi bense melia sugusu ya Kenya batabwatie ndagera sebono igo mwancho muligero y'umurakero monene nabo igo koburwa endagera kwanyare ko bagokoba ekego chekerene guchia asubugima bwabo nabo igo enibo yabo yanyare ko bagego salika enibo ya salikire ne yende gukwa negati yabo ne tugo mwancho muligero abana nigo baruri asichi skuru asabande bono batigaire bale no muchando monene mwancho muligero no mugano omonene orase gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard buna nabate mwancho muligero nigo bagatebanga Sifuna litukolie igoro ni gamumete goso okwa mu magosendumo ya Sifuna asana mono mwancho muligero okoligereri gabwa se chibicho mugando monene bwabantanya artuka baga kumirana barabuna barayibande kera balinga se chinsemo chirichi ya Kitengela nabo igo buna nagotebya ase bicha yo mwali gose ebechi yo mwali gazeti ya The Standard koro kirega igaswagotebanga sense miliende ya ODM ekoragwa no murayibono iga okuruko Oburu Odinga nero nigegendete gusugura ningotebingi gekogera bagoteba egendete gusugura mwancho muligiri gazeti ya Taifa Leo goteberinga kimeumana ODM mwancho muligiri bintu nigo bigendete koba gosebia nyare koba bigo korekana gokonga asekia meke ODM na namono mwancho muligiri nabo koligiri chibicha chimegande bekiregabu na onyare koba kogwesomera Century Weekend People Daily gokwanirere asekaliko bolinga is this the new force uniting to oust Ruto from power asbakaliko bolinga umwanchu muligiriri
yenense menyi anyare ko bage gochicha eli nyare ko bage kubwatana na kunyara ko bage kumurusi umurayibwe nse ko rwasekirogo asibali babekira se bicaga bu monchu muligereri n'ababunge bunandigereti mu bunge bwa iyala na ndoro mwana unyagosira Raila Amolo Odinga o Moske Winnie Odinga nindo cyo mu bunge w'Embakasi East Babu Wino Caleb Amisi monchu muligereri na boygo nindo cyo mugabana bwe county ya Siaya Moske James Orengo na boygo man of the moment gose omurayo gendete kubikwa maiso okurukunga Edwin Sifuna mwancho muligereri toko gendase egazeti ya The Star erege kaliko kwa na pensioners to retire with millions in new NSSF saving system wasipakali watebanga onde bwensi bono konyara kobaga kolitaya gosega kurwa asemire mugoikira asemyaka ya nyara kobaga goika niko bona chikobaga kogendanka ne chibesa chinyinge echiyo chire asesemelia yekegancha kya NSSF na webo wesomero mwancho muligereri unyara kobaga go kwanera gose komanye kigendete nabo igo mbaligete batebanga abantu gosichiri bunigo chenyara takoba chigoikirana ase omo sangerekano bw'Umuske Sifuna ase bagotebanga no nyana bochibura buru nigo chia korekanete nabo igo kabitiriria abanyanyimbo bakanyara ko bagotumika amalio kiyo kurusia amaliga ase gazeti ya The Business Daily ngo kwa nabale state in race against time to meet KPC IPO sell target yes bakale bateba okoni gwagwa company ya Kenya Pipeline bono nige serikali egendete gwangoya eli nyara ko bage koranga ya nyara ko bage koni kampuni eyo senchira elia bagoteba batagete koranga banyara ko babakoyo ni monchu muri gazeti ya Mwananchi ngokwanerere kurwa amangana anse ya Tanzania bata Wasira ataje makundi ya kusaka maridhiano mwanchu muri lino mungwano yomo uyotenete koligia enchira yense ya Tanzania konyara kabage kubwata naso bwamo nakogenda bosio maiga yobo cholio bonebwa kolekaneta sabangi basireti ubugima bwabo nabo yigo mwanchu muri lino nibe gasaligwa nechinse mu ibere chikanyara kabachi kororekana aso Mwananchi arorekanete tachieti kuanchirana na kiligia kolekaneta sense ya Tanzania bono mungwano yomo gosomwa ko yomo uyokora ase enchinse mechibere okurunga Wasira nigatebirenga orura malieta yechinse mu ibere kiri chiko bachigo ikaransa na koliginga chianyoro ko bachiko nyoro bwamu kulende in the first place chwe ekera babo ikaransa wate abanga Wasira ataje makundi ya kusaka maridhiano liliba ngese minano kiro monto mbale ngoro bali bakurukunga abagote abanga abantu bakoligereri baroranga kyamangana agendrete nabo igo nonye Tanzania ne bwate na National Intelligence Service yabo yaba tete binte bingi chikobire ngiye kwa tokorwana and then finally toche ko ekoranga bano nguri gitorobo umaetera mbaye muno gwasiu ndu gwasiu mukelinga ekerenga gete guika geike abantu na upawa na ende enjire gwake bekire Tanzania National Intelligence Service njama etengi gentekega ngo chikire nini gokorekana ngunoroche buna umongwano yo Chadema korukale buna akonya kuminyokiwa abantu bayengo question barenga kigente kerende kirachikoba free and fair onye kogosiekerera babo tindu lisu karago tebugunga mutuga kogo koraiga bananchi mbali gochi wanja naende egento kelina bakiari gocha koba stop that the initial stage ndoro jibona lirichikura chigo chakatu waku Tanzania buna abananchi basoyete bitwemi na gotandora masakarali na gorutachi chikwende gochabo keli apart from intelligence na bagakota abantu abangire abantu abandi bono it is up to you ayo bwate serikali bwebuli nki abantu abana bakoraki bangira abantu abagote bayaya onye koko siekera abandi ngakigente kekeraji koba free and fair serikali yamanya gukora magoso na nitali serikali ya Tanzania yoka yamanya kugende against the will of the people abantu bangire bono goita na abantu ukora ko erekerenga gete goikageike kelinga oborayo ne rasima tokarek ne rasima towile ngwarocho president ya Tanzania no ina sago chugwapisho korukale yale ngokwenda estele chao Benjamin Mkapa nini abantu bachicha basanga naye lakini yakamenya koyuru nini military ground it is like ngabisire patirende ne linga ngekerenga gete goika gekerane
okay mwanchu muligili ko igule ngekirenga go ikakekirane asabon togoso ase gazeti ya New Vision mwanchu muligili ene yakorwa asense ya Buganda ikale ko kwananga top schools by region asabagala oteberanga chi school muna chikoleti asabona matemu abirega kubwato kwa asense ya Buganda igabo nindo che chibicha cha borokiwa bali bakolire biya mwanchu muligili asamatemu abo igo Buganda machibu mbona asokire nane mono mwanchu muligili nabo kunyara ko bagosoma insachinde abana baitongo genda bali chinse chia Buganda bachi gosoma soma umanyanga nonye system yabo ngakia korekana gekogera etule ase system winya chisem chia Buganda no kiru montachi etechwe asibali bachagete pioneer politicians ngose kubwati nonye mboniga musike banya chae nya chae na chiete Buganda uligerelie mwai Kibaki na chiete Buganda mwai Kibaki babo professor Anyang so Buganda nabo muntu uraga niko taka kumanyanga nikigendeta sesemechi semecho nabo kunyara ko gosoma mwanchu muligere eliyo nyare ko goko igwanga ningi kegendeta togenda musyo mwanchu mulili nchake ni gazeti ya The Standard iga soko bako kwa negotabanga Sivuna niganya artiko bagago ikirana asense meyo ya Kitengela na asikilgiaro rekaniro mwanchu muligere liyo soko bunekana gwekiama amumeto mwanchu mulili na batabinga Sivuna niga amumeta se chisemo cha Kitengela kolendo mwanchu mulili batabanga bono igani go mwanchu muligere umwatekano uyogendeta se kiama kia ODM unyare ko bago koranga enseme kuragwa na Oburu Odinga nigo nyare ko bage kogenda mamincha yomulikyo monene bwe kiamekyo omoske Edwin Sifuna asiboni go mwanchu mulili batabanga chinsemo ibere chero lekane na bono iga litukoligoro omoske Sifuna akanyara ko bago ikena na sesemo ya Kitengela yuere ase county ya Kajiado na egento kyarolekanete na abana inchi abange banyartuko babago soka eliko nyara ko bako mwaligania mwanchu mulili batabanga nigo yarolekanete abanta abange barenge ase barakumwaligani ase batabanga nigo mwanchu mulili kurwa sense meyo ODM ya kabere eyo korawa na Oburu Odinga nero yalenga se chinsemo chia Mombasa na mwanchu muligeli nigo bagotebekana nigo yalinge mamincha kera Kitengela yabwate abanta bange mo county ya Mombasa nigo balenge abanta bange yatigira mabuli ya mange na ndeso bakubulinga asichinseme chibere chia ODM AMO ya omo secretary general nereliye bugolityo mu ikabwe kiama kia ODM na nsemo kili tabugoliti eliende nere koragwa no moske Oburu Odinga kera na chiko bango igora chisimya se mambi abono mwanchu muligeli na ramukuru birengeli bino batabanga ekiameke nigo kemenyekanete gotwara omunguso bw'abanta bange na chinga kichinyinge emegande mengi anyara ko bage go choro ntate kwando mugano USPG ya kanene ya gatano ase gazeti yebako babago kwanera igaiga ngote abarenga inga kiama kia ODM giatigaira sa ko mwana mono asabono bago kwanera igoro ya Sivuna nabo igo muraibwe kiamekyo bwe kiama kia ODM omosiko Oburu Odinga asabate bachinse mechebire nigo chigendete ko bachikorolekana kurutera na mangana na gaigo mwanchu muligeli ngo kwana bale igoro yomusangirekano okolekaneta sensemo ya Kitengela boyigo banyara ko babako bwekani omusangirekano okolekanete asensemo elia ya Mombasa mwanchu muligeli gaiga no bakoerera asobonge na anamono bogonyara ko bagwe somera na koranga kikia mekegendrete asbago tebanga na mange nindo chenkwana babu wina kwane taseli tukuligoro agotebanga go chakira lero nigo barachi ko babako manyanga nigo tubwatabanga abantabange na ande nigo bari gotebanga ntwali ko batogo ikase chisemo chia Kitengela lakini no tolega iga na anda kanyara ko baga gotebanga mbuya mono asensemelia ya Kitengela nindo chega igo mwancho muligeli ya CPJ ya kane boigo omo waziri we amangana ye chinguru chomulero iga nyarto ko baga gotebanga boni kiama kia ODM nigo kia ibwenete gocha asobwa monanda nyara ko baga kurwa ekoko gocha sebali bako babakwamerelia okobwatera na kole egati ya kiama kia ODM na ensemelia ya UDA esomere omanye mu waziri Opio Wandai inkinera kaliko bagago kwana nindo chega igo mwancho muligereli asenseme ya ODM ngo kwana balenga Oburu na Joho litukoligoro nigo bono banyatiko babako ba rekana seseme chichi antrononoka na namono nigo bachiko babakora chinkwana chiri chiko bachiko chikoranga banyare ko babako beka omukataba bwoko igwana ntaite gukwana nkwana Oburu Odinga kwanete na asanya tukotebanga bono nigongo chiko bankorosie etim go serumbe yabantaba kongu bali bachiko babago nkonya elikonyara ko batugo twara chinkwana na UDA elitonyara ko batugo kwanere binte ebinge ebigendete ko twara umuchando go chia saba Kenya bange na ekera chinkwana chira chake
Hassan Joe ni gara chikoba kakobekwa koba asemesa yo chikoba gakora chingwa necho mwanchu muligelingo kwanera bale ngaki abanyanyimbo banyatuka bakoruta chitia gas gose amaliyokyo kurusia amaliga kurua samaiso ase chinseme chichi ya Kitengela maega ya Edwin Sifuna gokora kumusangire kanule ngase kanisa ya maso wachete na gosasima na kunyara koba bago so ase baraigatia baraibaro kanitoro mwanchu muligerili naroche nomoske James Orengo naroche umugabana James Orengo, Anthony Kebagendi, Omobungo Mafoko, Patrick Makau, Omobungo Sabot Caleb Amisi, Omobungo Machoge, Obadia Barongo, Naboigo Mwancho Muligelio Omobungo Vinyula, Okurukunga Wilberforce Oundo na Bange na Balibanya tukababago ikrana aswago tebanigo babu atumo sangere kanokurunga Linda mwana inchi chwe yango kwandeli bagonyara kabago kwandera amanganayo kulende korata tebia yale gazeti ya The Daily Nation. Ayara gazeti ya Daily Nation ndoche nga tigankunire ODM manya kuirana to the front page ndora lingana limwe amwase gazeti ya Daily Nation eli gukwanira enjara yabire koba reported kurwa chinseme chichia notice tantia Turkana chia wajia na Mandela koba yumurakera ororo Oburu Odinga kerare ngo Mombasa igoro ndoche gazeti ya Daily Nation gaiga neli atembire kuye pacha agote banga omusubati Catherine Umanyo igare uno muntu tenenerete secretary general lakini rende mbarase ali ODM nani Sifuna kuruase party kolende ni baba mubekire siko chinga kinkaigo ara tuara discipline akiri oetetigara gatebichwe dogote abo gaba begire chinga kichinkaigo naro cho Buru Odinga goteba ni ometo Buru obere kago kwana chingwana ase meeting yemo chingwana chikogenda no ni satoinya chikogenda parallel Buru Odinga utaka kumumanya litangani igatebete iga ntwe azimio yakwete tuli acha nero Lando ODM ni ntutu alenge stakeholders ya banenoro kerago kwana amanya gukorera goteba iga nande nga kimoko genda gochora umurayo koiro bunyakiro go bwazimio mutari go toini cleared ine statement ya yamo as a meeting yeyo nando manya go imoka kwarigerera ichweya kwanyora at the same time TV ko irukia magana abo ko rwase aso muzangerekano yu yego rwazimio TV Bora otebirenga ndubwate omo secretary general omo yetu achora bune kiama oyonde no bwe koti oyonde lakini bono igoro naende nkwana yaye torochibono naendo nya softeni because yankwana yaye yagoteba nga yayo yetu mubegete iskari yakeigo okoba ya discipline lakini ntora moseria kurwase epati elio matale Mombasa nali abana barabu bagendererete Kitengela nini Kitengela bono Gladys Wanga kare Mombasa oyo goteba nga oyo nde nga Raila never used to do anything without consulting Oburu Raila was the hardware and Oburu was the software nga they worked together we know Oburu cannot mislead us so mane mbulinga ki ndundo maetenga papa was papa na abantu bari baba yeretange na Raila na bakogote ngana bukurikira Raila speech aenda abwa kwa ni bintu byaye naende bikore ivo magana ya baonya gototenga oyo ndi garange na ngakabeirange na Oburu yani Oburu Odinga kabeirange na momuro mwa ba consult nini prapra mbaroche no embarabuga no gwanja batanje mbaroche ngomondo oyo twasereti ngochi ari kwagacha enyombera acha gotokorie gasi egenteke monarigeri na ndibune tigatogende ninkwane ya Gladys Wanga hardware ne software maite siasa telikona na software boniga in the first place abantu bali bagakora egento igurunga building ye party nechi hardware mwanya abantu abatoligeretiga bonekera togotebwe software onye software yabulire oda bikoligwa anyway ikiamagio diemu mwancho muligereri nigo kibwa tamagana mangenta itetora igwa chinkwana chia kwane tunu moske Sifuna asensemeli ya Kitengela boy goto nyare ko batogotegera Oburu Odinga nerga kwa muma kurwa asensemeli ya Mombasa kulinde gazeti ya The Standard agotebanga Oburu timu ya ni endete gusugura
We are not going to allow people to pull us backwards. Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Those who want to pull us backwards, we tell them what? No. Things will not fall apart. If you don't follow the rules of the party, you keep out of the party. But if you follow the rules of the party, you will be part and parcel of us. That is why we are saying that we have our SG, Catherine Omanyo, and the other SG, party ilisema yeye akae nje kidogo kwa sababu ya kukosa nidhamu. Lakini hatujafukuza yeye kwa chama. SG yule ni SG wa court na huyu ndio SG wa chama. And we are not going to go back because there must be some example of discipline. Somebody must feel some little pain for being indisciplined, so that the party can continue to be united. The party cannot be based on fear. There's nobody who is indispensable, including me. Hata kama mimi nikikosa nidhamu nitolewe. There's nobody who is bigger than the party, because the party is for the people. It is formed by the people, and the people cannot fear anybody. Those rules are made. Chumuligiri ko igure no Moscow Buru Odinga o kwana sekanisa yamo ya Shalom me county ya Mombasa. Rotabanga nige susuruge sini ni bamwete. Nimbwata liboli ko Jasper Innocent. Marem Raila Odinga. Kera ale party leader ODM. Na bwate deputy party leaders. Akina Ososi, akina Simbarat na Abdul Swamad Mombasa governor. Kero mugakaraira aruo bwikobiense bagachora Oburu Odinga bitokoroka chenizi musayo youth leader lizwalia nili asabanda batatu oroche nkiora atwarire chitaput chitate cover from you nkikiabeta gatia chidebut na chichia mwendo set Abdul Swamad bakaendosi omuntu bakora baro chenga mbabu ati time mbagenda te kurachi county gasine nyinge sana is my own thinking eka niliswaliane kwa mbozi mwanchumuligiri togenda bosiba tebaga na manga sesemo ya siasa chwe na tete kota tebyo muchando bw'enchara turata tebya ngo muchando bw'enchara umuchando bw'enchara narando che lingana limwambu dalira nagotei official data gose omubaro onyorire koba o korokia abana chirifu 810 mbachi gotwara malnutrition goseli okoborwa endagera ngakitorata no bachenu malnutrition umaite bwatete chikwende chance Innocent togotaba ni kwenda yamo lakini aende nere kogera munari gwata buburweire kwanyoro no nkwashia ku ya chiremi kwerende northeastern people are suffering kabisa abandu batabire ngumurakero uyo obeire omonge mono buna Mrs. Alima Hussein uyo no momenyi bwe insamecho ogoteba nga bwate chimboli 650 chiakule chiatigalire chimboli 70 naende chiga chiatigalire 70 tamanyetinga gosekero kende nchichi gotigara Turkana nensemo ebwate kwerende nyinge sana ebwate eshida ya mache no murakero uyo ochete bakaba bateba abantu babeta affected kurwa ekwende ya manini Mandera nsemo ya Mandera ebale chirifu 300
naende garo kurigereria Daily Nation neruete page 3 chibicha chioka na botoroche gaiga ebiche ntang'ani ne ng'ombe korete kwirende akoranga nakamori gakwete ebicha ya kabere no muntu oteneine ase chikakas gosasi chiombe ne chimboli chikwete ebicha ya gatatoga omwana narokare gochota amachegete Innocent no nayo taro seli endagira kogo chichaga iga omuntu nare ndoche ngo demonstrate yaringe obogoleti ekakas yemboli yaye yakule igo negento katanga gorogoroga gosinseme chichaturukana Mandera Wajia embura yabeire koba gegosinya teratwa ase amatuka mange yagerire bono bakumurake chire chimboli ne chiombe ne tugenda yonsi yaburirwe endagera ebinte bigo kwororo sana n'abantu nabarabwo nabo banyaregete no ino konyore ndagere yuba beke munwa korende karo kurigereria egente keiga Daily Nation mbata betenga no nya nabolende ncharakere ga notice tani cha Mandera Wajia ne chinsemo chinde Nakuru na Central Ruguru gaiga ebabugate harvest buna ye chinyanya ere nyinge baka bantu bande bachakire kwa chiombe mbabugati echiro baranyare ko babakonia ebintu byabo iga karo kurigereria enseme yemo nkolerere enjara mbabugati mache mbabugati ndagera chiombe chabo chiakure chimboli chiakure nenseme inde endagere gere nyinge mbaka basinyuru kokare kwirende basinyuru gochi asbago chikonia rogoroga notistani ndoche Innocent emboli ekare konigwa mbaka chisiringi 1000 yemo eli umuntu agultisposirende yanyore chibesa agule nini ndagera kogo chicha chinyanya na chirocho ngayani chiabuluru pakas chikoni yaikeire ngatiga ekwirendeli tiga chiombe chikwirende chiombe chiri Innocent ninganje takutumia example yense ya Israel because ngora asoma ndi chiatiko chabo sana gente bune kenke gokoreka nororo ngati mubwate namba yamo gento buna ke murakera eline roro bono bokero ko batengu murakera ngeroro go murakera nore Kenya eba hukumi bantu bali mbabwati mache namba yamo ntu aligereretie nganeye last week ekero the same ngaseti nkorigeria atiko related Innocent neria gotebanga amabuta ali ale turukana na chiko chaka kurigereria upoyo eyu page 19 ya Daily Nation mabuta ali ale nini turukana asensemo yobonchorire the same turukana yeiga kero twali konyurigereria ntu aroche nga kero bali kuri mama butaya nali ba discover nga machale ensemo inse ye bedrock gose ligena lili ogwatoma gwikera machi igaise inense ya Kenya ratumie emiaka 70 embureta ligotwa na ndo tole nini tole buya meaning abantu abayiga kanga bono Kenya kurutwa kanyorete independence kanga ntoli bantu togotebanga mburaterato the best example Israel ne roro batabugati mache batabugati anything lakini na bubale number 1 koni chinyanya koni amatunda koni chifukado gochi Germany na nini na UK ekinago tebeli gente kenge wapen ntwanya kounga chimboli gosetugo yakule enseli yeroro naro style teyo ora produce ngatie pampa harvest osinyukoni ngiyekogera abantu bali ngotumia bali koru technology ebali chi cooperative government nibugate enjere ko control data enjera nere bapangete gasi yabo nabo konyoranga Innocent onyo gwatebete go produce chinyanya chinganiga cooperative yo produce nyanya ekiasi ekega na chimogo produce abaiga baira mabere bagote mo produce ekiasi ekega na chimogo produce kwa makonyoranga cheisanire balire barabu as a country na ende baoniri gochingumbu igo bono gae tubwate chitura chetibere abantu basoete mugondo ko kolega se abantu basoete mugondo kole machinyanya
basi nyuru ngai bakwira bakorera kwa chiombe notice tani arobore mimbo iyo kende nkeyo rero chimboli ne chiombe chiakule. Okay, mwanchu muligereri nali ogwesomera n'ebirengero bya ichwe ya rure anamono bakunyara kabago konyora chingaki unyara kabago kumanya kili kegendete ndo chingaki kigendete kubinyoka abageni baitu nigo bakira alichweya ngale gatebi gugaiga ekyombe gya treasury gya tabanga boni gensi ya Kenya likabese bwato mwanchu muligereri nabe kunyara kabage kuliya kana buya na namona sabaga tabanga nonya nabo lende babwato muchandolia bwo kunyara kababa koranga riski geregoro serikali ya Kenya yatebirenga na bego nyara kabage gwakana likabese elio magana ingo ya kwana no muwaziri otenete kegancha gense John Mbadi page gatano limo nabo nyara kaba ko gwesomero mwancho muligereriga ige page gatano kabere ko kwana bale igoro ya abali bakuru kunga bagwakili bakuru kwaba wakili bali babwato bakorofi ngakibagendete gusumbwa ebigambero asabangi bakarekora bakorolekana chinga kichinde bakogenda asekegambero na kutumeka amachiko ale sekegambero eliko nyara kaba bakorora ngibine binge bya nyara kaba bikweyanyulie nabo gwesomera gabu onyara kaba go kumanya mwancho muligeri ntate gukunaso bwango igo elio nyara kaba go kumanya kilikegendete na namono mwancho muligeri asesemo ya Rift Valley ngo kwana bale abarayi bakurwa asili go koliriria Rift Valley nigo bono mwanchu muri batabanga na baruni go batwara mwate kanasi kilibagendete kurwana koranga ngochi kobe kingpin yabo maega yomuske Dr. William Ruto kurwa sobora ibwense igo nabo kuligereria asichinse mechie bagire nabo igo asbakale go tabanga bono NC yue kurunga the Kalenjin Nation nero nibwate sega yokoranga ningo chikoba gakoira libaga mwanchu muligereri nindo chega iga omo okonyi bumurayi bwense Professor Kithure Kindiki asichinse mochia muranga gotebia abamenyi ba Mount Kenya tito konyara koba to gosumbuwa gose gosugumwa sana ne kiamagio ODM kobwato kaliba galio koba omokonyi bumurayi bwense tagete togendo muti mukogeko era chitire chitake 45 na ibere egere mo director itato tigene nkwana yaye Professor Kithure Kindiki akale gotebia ODM ngo obo deputy president borabu mwebe Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Semia Gusekero kendi gyonsiguro yemirobuli yaitu Yensoko TV Twakere simi ase namba 0788666663 Gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV oboroso w'umugusi mwanchu murigeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase NC ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oboroso bw'umugusi Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi mirongo kianda na kianda chetire maiga yense ya mese mambi ya bono nande tokoirana asesemeli yechigazeti buna nare gotebyo mwancho muligereri igoro ya Professor Kithure Kindiki negati yali yari asechigazeti na mange ale gaiga nindoche
ase ebirengereri gaigo mungwana yomo oko tebekana koba olio kurigereria mang'ana y'oborai ngoteba arenga chinga kiechi rogongo rwa Africa nigo bwenete korengereri nande korwa omo United Nations Secretary General eliyo baru elieta lyabo ngogokwana mang'ana ayo akurunga wale kulane oyuni gare omo expert gose omo manyibwa mang'ana y'oborai nabo igo akonyara kobaga koranga kichi serikali chigokorekana na koranga obo balozi ngakiboko babo kubwatira no mwancho murigeri na wesomera na komanya asenjero bikira no batebanga bono amatemwa muntu tali chikobaga gwanchirwa ikaransa akore amatemu aye lia kabiri bali bakoirora ogotebanga yayo gotemuko na chiete ngakora nganyore deep lane wono ntate koira na maega batebanga no exam retake bono chinga kichirioire oikaransa okore oyonyore buya goso ntokonyora ni batebire nga abana bale nkieko eragia chirigo ekera bone system ya 844 yo chikobage koera abana bale form 3 bono iga bagokora matemwa bagokora aliabo igo na bagokora tali chikoira na nanda tebenga ngoira nale chigokora KCSE kabiri enere chance yo mweli bale bagoro ku pioneer class na bagosiekerera chwe ya mangana naro wono koirolire kwanyora ni naba bakejise abaruete maega asete yo chwikaransa nando tebengo irorore oko repeat KCSE party embesana abana abange ngoirora bale ba improve their grades. It is now or never. Era to kalende na matemu kwara gokoroka igubo gatigiranje. Ayabona aira na bono chake kuru grade 10. Chake Burundi. Kolende system ina alego kolisana. Tatebia yale sechi gazeti ya The Daily Nation chibona arabe kirire kando. Daily Nation nagotogendererete na amakwa yenjara. Gasaba gotebanga abana ba Marisabit nigo bakale gotara 10 kilometers gosi kilomita 10 bamanya goika school kento gekogera notice tani abana abu bakugani goike school ande bakira odetie birasi nili babwate okwegena ngana bora nyole litukeli school nekajegete endagera gose ne karoseti endagereria ekoenanwa ne serikali kolende abari mukuru nsemeyu bagota bangendagereju goika egocha kenyolire na ende na bera chigocha chinsemo chiri chichinga kichiri chiogosieka school na ndo nyole ekwerendeye school feeding plan eyakageire ko konya abana 2.6 million njabete slashed budget ya njabete slashed to almost 2 billion bono na kia barimu ba kuruga notice tani ba kubolinga rende ngakyo expected umwana oyo awo kikoru sobo aike school na ndairane gochisobo kale njara atarari kende togosuka mutu ndoje nga stakeholders bono gaiga nigo batebire nga education reform bills negento kia baira ke kokolekana kirekia na ende bakire serikali buya mono ase oko concept gosoko beka chingurwa sobwamo na boigo wetia machikali ara chikoba kaokonya na bondo chega bintu bakunirete bike mbiringa kwerende higher education loans board echikonganishwa erokwe echikonganishwa na Kenya Universities Colleges Central Placement Service nini KUPSI echikoro kubona ko chikoro kwa university nini fund nande igaiga ngota babalenga cabinet rende gose serikali nja approve Kenya National Examination Council echikoba Kenya National Education Assessment Council change kukoru Kenya National Examination Council igo ni gente kama baro chenga nonyana Institute of nini curriculum development nero ni chikokole kwerende yechi gochenchwa yani negento baro lirenga ama chikaya asenale abaire gosara chikokonya abanafunzi aba bagosoma so igonye omwanafunzi kale college na bokonyoro apply kero kende
no ne loan onyolire talibu na liria kabekirenga university students boka wana bokonyora no ena abana bona college KMTC babere bakobekwamo na barabu banyore kwerendeyo banyore ogokonyeka gwetera chiloni che serikali boigo nigo bagotebanga ekwerendeye enjera serikali bangete bono education system koru university fund koru nini tifet ngochera gotebanga abanafunzi gose abantu bali abanafunzi barachiko konyeka igo barabe abange igo no gosoma kuri kero kende twale konyora abana bagosoma batigera njera ko baye ye fees ekenegento kirachiko kori kwerende kirachiko ba ge kobakonya ngorere innocent umugano norana ende bwa machira kiniore kibura ase bagota umuswati wa mukuru kwa tieno agotumia shilingi 500 kere week kogora mache umutungi yori yomo nigo bakogonyogora shilingi 20 ngigera lazima nyatabwa 500 de week eyo abana nga bakolire kwerende baralire njara gekora nyatubwatia mache togo sibino yanga to nkioko nyunkio koroseria endagera igona no muchando toroche ole kipira ngose nase abamenyi ba kwerende abamenyi ba Nairobi nande sana egente kengo changiwa kere no boibikero kende bwa mache kwanyora chikateli chisiegete main pipe chikaigore pipe yabo bagera baoneri abanenja mache okay pia sana chweya ngagirete tutete kwenda se chikatuni esenje chinsa ndo cheche amnyokire che nabagende baito baikiralia seseme ya kabire studio tete nchake ni katuni erese gazeti ya The Standard ya semambia bono tunyara ka batokoligerelia inkego kwaneroro mwancho muligereli ige ko by page 12 no ere bono igando chibagataba 1990s young tax aba James Agre Boborengo ninyotenga kilio mwaka wiligwe ya mochimiki anda merongo kianda na bono iganto bwate 2026 spirit revived bagate banga omoika oboni gobokiwo mwaka bwechiri bubere merongo 25 ne moningo bekire gabu nindo cyo mubunge bwensemo ya Embakasi East Babu Owino bwate young tax na nyongo naruche kitengela partly najete anyang nyongo no alinge kitengela abana ubako babakera ko igira na young tax uko bayinyora 1990s balenge ngaki yao balenge chinguru bali bamanyetese historia ya siasa yense ya Kenya nabo na ikire 2026 mwancho muligeli nabo koranga umugaka James Orengo bono abana abungu basigale na mono igego kwanerwa esabali yarorekanire gochakiwa na babo Edwin Sifuna tonda se cartoon erese gazeti ya The Daily Nation ere page 11 chweya ngakigale korokia ndoche gaiga egwiro paronero ne chirangi njiro na ndio torochega oyo rutoko suguma egwiro paro kando gaiga erangi ya ODM ya kolire kwende ya itekire erangi oyakobogoria kero kende ndoche ngana botora muruke Chinese jaito erangi abwate ne yajero igona boro chenga ochakiro gokoraki kweyaka egera chenchi abe yero kabisa abageni baito bago chai think ende ngo bali gadero adanga when you join a club you have to obey the rules of that club ego ereli tagari ochakire kweyaka yellow mwacho muligereli nabo koligereli gabude Wilbaro batabage kaliko bage gosugumwa no muraibwense Dr. William Ruto ntomuroche omuraibwe kyabagya ODM Burodinga nigagendete kuyakerangi ya yellow gorusiareli ya orange litunda budenchere ya moyokoro kingonchole iri mwancho muligereli enkwane nene roro chinsa ibere tokoba togokwana na Hassan nyangao nabo igoto bwate Amos Nyasani abumbali bao chabato konya litukolia Jumatatu twaligerelia lia siasa rero nigo tubegete siasa bosi yago ntwara chisa 12 kera twale gosoma maitu asoense yamo kwanyara kabago kwa na chweya kwa siasa nerejo kwanyole jezi yao lakini wao teba
litukeli maria siasa ebinte bira onchoke binge igobono go by the time to wika general elections 2027 August ntorore changes gatiga chile chimingi oyo monaro tebire mubasa kogenda mukore boardroom meeting moigwane gochora umurwaniri bwochikorigie burayi bwense 2027 mubeke kiregente mese iguru statistics findings chikorokia asobo chebokororeka buri burunge mochora umurwaniri mwanchumurigiri chinsaibere nkogotebinde ningo engaseti ya the Daily Nation igoro Sunday nero yabwate matiange bombshell biya baro mwanchumurigiri asoko bana intu tigatogenda umutima gotokoirana buna nagote abageni baitu baikira studio. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi kuri Muchomano Nairobi Kisii Nyamira n'ekingongo kindi cy'ense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano emanya mange nabo igobwatira Nensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi Ensoko TV uboroso bw'umugusi mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na konyaka bategereru ase 524 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira y'obwikiranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bali chinsemo chire isiko yagusi asichinsemo bune chena kuru mwanchu muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nera nyara ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba bune chinsemo chiamuro aliaso mugusi yale enuletie tonyare ko batoko ireke gusi oro no mugusi anyara ko bakoigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko gakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi ko batogokora igekoro gyeito tonyare batoge kora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasirio yo mino mwanchu muligereri tonyare ko batogokoreria okorari kwanya gusira asenchera bwenerete Soko TV uboroso bw'umugusi omwancho muligereri Nensoko TV igeta seni Nensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kuri yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwasi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta mangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi amoreni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobelyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyora murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko
ime ya Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Eye ne Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Kera kama jenga tara daike taoni ya Nyamira na Rena. Eye ne Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Chitire chitai sano maiga yechinsa ibere sembambi abono ande buna nago tebi ngumira na tole nabageni baito gaiga studio bono tuigoire studio egere tunyare ko batugo twari ngwani eri mwachaka gukubi mapema kera twakora mayichinsa chiria chiarenge komine ibere kere toso ese yamo yabono mambi na ora chisi micheino mungina Margaret ngwaru kurwe samba gwachichaga iga narora babo Rogers Obebo kurwa chinse mochiricha Kasarani bali mwaswa bono twasoira sense melio chikoba tugukwanira mange alialese chinkanda chia siasa nigo togoso ase chinkanda chia siasa gose chikadi chia siasa mura bali bale gwaka chikadi kwatebunga lero na kubekere gose ne joka timanye tinga gie chinde chiare koru kulenda senchira ya bene iligo tobwate siko kwanira mangana yose mambi ya bono igombwate Hassan Nyang'au mwishimiwa bwakire bya umureri Innocent mawawa rain check ya mawawa naona renge weekend gote biasa ngambia mono asogoto ebisio biembura nkarua romaro kabakukira na ruto romaro nkaunga jete gatua magena lakini rende bono at least after mugaso obuge magwiranire abantu bano bache banyore chinyeni nchiabora mugaso buno abo mutindi matbato baitumbana letiko babatari konyora ebimeri bunebyo chinyanya nchirongo na karos barajali chinyanya nchirororo aya chali mbaite tali accident kegusike bwa tabaga na bange sana yes asante sana Mr. Amos Nyasani yes mwana abogire bya weekend yale na expect ngombo ole ya madasa ni chogo la shamba la jijini down ya Nairobi mbuyere yes mbura ya tu kidogo yali ko kubeka mali bapara abantu lero bagwakiru ibikoro terangi mbaye no bwege nungali tukolige mibikoro tubya bombi toke bishaineti lakini matari yonsi ature na maroga bakrona ari kurwera kurungong road mbura yale ngoro baketa unia karona jete goje Kasarani islamu menyata ani oranga no mugasore ndenda bonto etengana na jete murai ni mwigweta samenyete abantu baga tugite chinguru gusiba tebange kiretali go tuone nguru ere mutwe ntagete mu director ito ngo tware lingana lito lira butu ateba adere mono rero twari gukwanira igoro ya abana kera umuyibuli chinguru chia mwereire mwana umuyani gabwenete kobesira sale kera umuyibuli chinguru chia mwereire umwana umuyaga gabwenete kobesira sale mangana yo di mai unanga ya agire nje ndate nga yo wada banga umuyibuli kera ko chinguru chia mwereire omwana umuyawe nete kobesira sale lakini abayiboli mbwatata getiko konywa toro chikorra muno moiboli oli okorkunga buru odingo tsinyiro kokonywa na bana bago abaya bago kina batate kokonya abantu rajora na batate kabesiro kiagara iskolige lingo takebinto lingane lingo takanali nali la siasa nali relate ku siasa iskolige lia abana bayamuna Edwin Zifuna abana bayamuna Babu Wino bajire wadayo mwago linga bono tigatogosiro wangire so abayiboli na barabunkwanga ngosingi bari gutwara bara mu boko konyo mwachumeri babatega ne complete departure kwa senguli ngana litulira byose bambia bono Mr. Hassan igwete nga abana mbale baroreka ne batete gusira abayiboli kwa abayiboli bakanire mwana umuyaga gwenete gusira umuyiboli yoye kabesira sale
okuna kugo okogania go expectation kyo bogima na ekaro moibori chinguru chia chirense esiro ya nene no mwana ose na abana and then out of it ogosesenia nkore gogocha na okobesiro yo moibori asama tukaye akurugunga sunset ekaro chinguru chia korek chia and then ekina karoge kurwe room nonye no kogendera we family you know continuity of family ya korek ya rorekana ngomuchu itogosira omuchu yubono nabo konyara kogenderera even beyond yo moibori ori. Okay. Yes. Asan igachiro tebire nga okerarenda maseseni ya baibuli na karoro tagetomo director itambe kire e cartoon yale ngase gazeti ya The Daily Nation yasemambi yabono nate abanga abageni baito bagocha nero ngo baliga nero cartoon yerese gazeti ya The Daily Nation asa tokonyara kabato kuligererio mwancho muligererio anamono asensemeyo ye cartoon ya The Daily Nation yeltonyara kabato koranga ngakie koba aso mwancho muligererio tokonyara kabato kuligereria agobe kwerese screen ya bekiru nereyo wilbaro nerabo nindoche koye suguma nindoche oyo mona arabu nero gendete kuyaka yelo nkwana ya kerako na kuyaka ya eragia yera tabaka when you join a club obey the rules of that club. When you join a club you have to obey the rules of that club. Egara wasoire se kerabu kende gionsi ngae bono gwatibeiru mubwatani goso mwaki umupira ororo etone na kuigwira machiko ye kerabu ekyo Hassan cartoon nere cartoon nere number 1 yo sokora kwa na se cartoon ye na bari mo yerigereretie igebwate presence gose obonge bwerangi ya yellow na orange ya itekire orange igere ebitamase lakini naenda omukembo obwate orange ororekanire kugwa oiteire rangi umuntu obugo irigoro ye urubaro nere naenda okare gotebanga kero gwa joinirie club ngana ndo kogenda mona machiko ye club keria gose kiombe club na bukira be kiombe talibo erangi yao na iteka to basa gukumia erangi na iteka no nyore ndebozi to basa gukumia bono ogijayu gwera machiko ye kiombe umuntu gosugume urubaro no manya ne rangi ya yellow oyo aiga bono ase caricature gose cartoon na yuri mu December na umuntu gagatenge cartoon ye kurukwe kengongino ne kengongino ye exact kengongino ko umuntu gosugume urubaro akuruku William Ruto oyo bogo iri urubaro ugasene kwengora ya yellow no Buru Odinga lieta liro ngino kwengora bai kwengora yengo no Buru Odinga na ende na abwatomo era omukembo oyo bwirangi ya orange oyo tigirense oiteire rangi lakini koboko kwaye gabwatete omukembo bwegari obwerangi ya yellow yo nero nera kurusio karaki bwengora bono ringa keroko ogoso ase ekiombe igoko ndamo na machiko ye kiombe inkibono geko totebia inkiringa oyo Oburu osoira se kiombe kia UDA ochakire kogenda mona machiko ye kiombe kia UDA is as good as you abandonirie amachiko ye kiombe kia kara ya orange gose ya ODM bono actually enkwane yeganga nga nere bono chakire koba ogokwana mono gose enkwana nere gotebunga nere chakire koba gakorera mono gwetanire bari bakwere. You know, is now the one who is speaking strongly that when you join a club you have to obey the rules of the club. Meaning pigwa ribono osaira so kuiwera machiko ye kiombekia UDA then kwama konyoranga ekikiagerire ekiombe kurukunga ODM kiachakire ko enyeria. Yes. Okay, sawa. Mr. Amos. Cartoon nere yere sembeo. Bunoligeretie Wilbaro na yaroro yo kwesuma na yaroro na nuri obugoya gateba gekera kwasoire se kerabu bachiko ya igwere ye kerabu ikyo
actually nanda musiataranĩria igento ngene na observe oiso kũrigĩrĩria erangi yo yagasene kweng'ora mutwe koira na tule kweng'ora mutwe alafu ya orange ira magurunse meaning umuntu yo bwagusira bongo bono bwagusira bongo kwa samoya oboyire moino totigera bya rangi agendete gwaka togenda ekatuni yege ko ke mangana yo abara isi sende kiagara korumo isonde nonya ni gorongo birengeri byane na bantu to mirire ntwaro chengo guru dingo bero mosigo ando mane ga bekire guru baro igoro se nkama no karo doko guru baro doko yetumia soko ni mesigo kurwenseme ya mochi ende guru dinga obero mosigo muritase ase chama ya ODM igondo jingango ni warabe kwesata keire kiagara oburu odinga na robeire yani usukurigererio mwana siasa obeire o contradict go contradict na gigokoro gugusi yani chinkwa na chikogenda na ndichagenda kiagara okonyoro oburu odinga gararo sumugutano yo mona bagukwa ne bindo bine gokorwa turi kumanyanga ninkire kiaga tenete fo muna bono oburu odinga na roraire chama ya ODM korwa se obongo obuya ucheso bongo boke kiera to ko understanding ngeko gara ODM era tebie abakenya gosaba ababwatani be chama ya ODM ngamwa rusio bongo odini subona mwa mubeke nsemo mwala takatari nyomayo ogotebanga agia debede asaninga nga second honorable me you know tigadara kubulia Mr. Amos yes maete no nyangusi togende context ye kanisa sini ni tarite kanisa togoswa abateli aba yabekwaya keraba amwiriri tukeli bagoteba mbali gocha gotera mbali cyo kubugia piano ige kobigente kebe na bera toke bakorire binte be babaga kabe kanisa bateba nga yaya nonye gukaro moteli yo muyate konyarekana na bura nyoro mugaki gine kiarorire omonto re confused monese ODM no buru odinga na nje igondigere dinga guchimoino ga egento ngera kare konyo ago sakoria ekomoturubani oburu odinga ngagere dinga guchimambie ndengo tebare nge chama ya ODM yasiekirwe kiagera tori konyare go predict oburu odinga go tebana ki igo twachorire timu ekogenda gukaransa ne byama byonsi egere torore nganga itoko genda njama kitoko kore coalition nakio di chinse checho gukore statement yo mayo gotegye president William Ruto digenjera tokore gasi yamo nande chinse checho mayo gotebanga ntori gukora gasi yamo konye muri gotobo deputy president nande chitage chechi tukuri kubwati otebanga ntotage president go deputy president kindi kitiga go jandeka nando mayo guru oronjo kana ndo tebanga ntuntu atebetenga ntubwati magoso na kindi kige ntubwati tutagetenege rogeria bwati oyune kiongozi kia ODM imagine ya ruete se viongozi vile upright Raila Odinga oje studio totebinga gharama ya maisha imepanda, tukutane Tuesday tufungue ukurasa mpya wa kuhakikisha serikali imetupatia maisha yetu. Lero nere gotebanga serikali ya William Ruto gerebuya inse yo boraibwa lakini ngete Raila no abatigete broad based Raila tabatebeti umete Raila takweti no bongo bwa Kenya no nyine kero Raila akogwo korwa ali agende kushegyo koboko kwa William Ruto. Kenyans were not happy, lakini toise gotebanga nga tole nga bone chama ge gotebanga gere ODM ngegere se serikali de broad based ese ngenjo Raila ato ire tororo nga gatigororo Raila akamanya gusira igunga Raila gakwete no bongo bwa bananchi really it cannot take over igo lakini mbona njenge ntongo tabangerine ki omozigo egento geko gara ODM itari kunyara go translate bona ya ngwa chese sound bite gete agotebanga ndora seri Sifuna mune secretary general igo twabeka Catherine Amayo abe muna entenenera lakini nando maya gotebanga Sifuna ne secretary general ya kotini secretary general ye chama
ngatari nyamayo bono muntu muno yuro jo ra muri tata ke irinya gitari nande tima irinya gitari kera mukonye kera kanya njiyo mono ekwerende teriko one fair no je pare ye kogenda Thika Road asenara aria winio ndingatha thenge garo gwikire gwa itani mudaiga igoko genda either left goso wende right inje nda prescribe nga umosike oburu agenda right asoe Matare Hospital. Okay, tiga turatigira withdraw inkwane kwanda sinya gitari because siasa ni ideology yakuru egento geko garande ndabo mulito gosengende mbengora go gwituturo ngeli naki injamu evaluating yobongo bo mwaka okay oburu tinga tindamurama nebirengereri bya Amos Hassan ekatuni twali gukwanira epati lazima etwale discipline yes na omugaka Oburu Odinga batebire onye tukubwatia machiko tukubwatia marago tukubeke ebirengereri bya goburunga asabara ibande tubigite bicha no gaiga libo ekubwata ne libo lirinde ligo tebaiga Raila Amolo Odinga gatigete ekiamagia ODM kere broad based ikiamegia ODM kere muntu bateba etotete getwale continuity ekera toko yeligereria ni linga bagendere ko bere serikali bono okubwatia machiko gwe chama ase jame yabona yike tebwate muntu gwate tichiko agijwali onye bono muntu nare anyway timbase kutumie ke gusikere very strong no respectively senge chabana mbaligereti namaskani yes namaskani naganeirie na into contact ito ya media ero anje omuntu nare bona tigante bengusaririe amachiko oyatindachire utindachire amachiko ye chama no yo muguru kunga omugako Oburu Odinga omanyete omugako Raila ebintu mbirarenge gokora utubuguliria obongo lakini bado twamubwati na masikani omugako Riga ari goika otebororire nga tulikuwa tunaenda Canaan lakini tukaona mamba wakati tulifa kufika kwa mto Jordan kwa mto Jordan kutokea mamba sasa kama tukatokea mamba tikatoro si chi preach chi daraja out of it even omugako Riga gutaka go confront issue ne situation tare go antagonize bantu baje be chama omugako Riga areko ndukira osokyo bungaini bokogera at the end of the day abantu abachamo erinde bakoreki bagende sabari yamo that is why mugaka areko ndukira okoinyege ndote banga twaikire River Jordan tulikuwa tunaenda Canaan na tumepata katika River Jordan kuna mamba so meaning ndo gotamboka maji igotokorosia daraja akarete mpige building preachers initiative yes ego to signed myself I signed abantu bakaya tukage sign obararo bukarosiwa are you seeing now asobararo buri na bwaro satiwe actually ekabe popular initiative until ekoti gagaraki ekaye stop botaraji koera obararo buri ke bogendrete gorosi wo William Ruto kaboyeri William Ruto kaboyeri ba egento kerige rukunga aga stop erege lakini naende bono kerago stop erege already we want a situation ya sebari tuarenga babwati bo mugaka tukaigubo besana nga kyo muntu ya goraki agotenenia erege egente ke building bridges initiative igokia rengekia tuachire chikura chinde William Ruto otwakirense omugaka nabwata abantu 7 million bari disgruntled abantu babete mugaka ugocho chakanga nchara yakorereke yatoitira aya abantu bari koigota ntango jisuguria njibwa tikende karone ba bogori ekeburugo ne suguria tugasoiga initiative eri kaba very popular kiro muntu agakoraki akayanjirana until Genesis baga disrupt your course 2024 muti new star aba Genesis kaba basoka reba kati mu akakoraki tegerera lakini yesenye njo bwanchani na masikani ye country ya somo gakoria ekeraro ngente kenko ndakera sabe country etara buna Somalia etabwatia se ugoteneno wandonse umugakori nabwate chama
nabwata abana 97 million tadi bakoroteki bamotegemete lakini abana babake bamoteringo mugaka kora tutigegete kintu tutakianduru umugaka gachi asubo ngaini bwaye akaenda bakarigani na umusike Rais William Ruto bagacha negento kende gekurokunga broad based and nga bagare yi serikali yeye etware kiro muntu idea behind iyo yaringe gutwara kiro muntu issue ya broad based yaringe popular n'abantu be chama ya ODM including yo musiko Sifuna even when are moyo mugakuria Sifuna came out openly again take on the yago sign actually musiko nyore clip kiriba go sign gento kirigaria KICC abantu bari basomera te communication muna bono umusike ya musiko wase background ya media Sifuna bosibu anya bwarenge gurumi yani kiriga kenga ekegania irwa abetereirie but then esengenchi yo wanchani na masikani yo mugakoria bagasaini egento kiria ekige korekana gitarenge a coalition agreement lakini kiarengo kubwatirana gete elindenga toru asegento kirikira slide into anarchy ose country eterasire inkige korongo teba mangana yonse amangana yonse ngo yatebanga in that context asomo burukano yo umugaka na arenge eboko old yabantamo nonye mbali babwate decent opinion buna wono musike Sifuna na abande Sifuna na rukameta out clear lakini every time ba chieta asemo kutano nde bonse Sifuna asubo sipo mugakoria na arueta maroraye na aruete birangere biyaye na inde umugaka igarenge gote nota yabanga oyes kaba Sifuna akwanire ine chama gakoraki egokwana even when umugaka niunga Sifuna chisa chinde igakwana birangere biyaye lakini umugaka kuli protect him alafu limonaro mugaka asumo kutano gete kimatiga asumo kutano kioria umugaka nera gata Sifuna nga Sifuna wewe unaongea vizuri wewe unaongea mambo ya chama lakini hapana kuwa chungu sana again that meeting was in Homa Bay asama matanga yongondo were that was in Homa Bay asama matanga yongondo were akamateringa Sifuna hapana kuwa chungu sana are you seeing now meaning umugaka kadendali chikolie chama naenda akabeke ngitokoro kunga cohesiveness gose cohesion okabakoriamo bono yaitira asumugaka ndo monene mono gwetani uri urengororo okurukungo Buru Odinga obutantani wabonene bwakira se chame yega ekorukunga ODM ere bwate baka abantu bande ba crusade bono saa mocho mugaka uri yakoboka yega okwana eke unabona musike Amos Nyasani abitabire bintu bya yebinge umugakori ka sanane okwane gento kende unabona contradiction yana nayo mugakori mugakori ngakia kwimoka tabe Kisumu ekerware na Kindiki na Ruto nga Kindiki ayatago kumia ntuntu likori gikero ko kiao ntuntu tukubwatarana na serikali toro cia serikali yegocha kago ika Mombasa buri mugaka ngikiribwa akwana go ntuntu ndo ngikoriya na ba debut na ndo mugakori ori na ndo mayakwimoka tabe nga hiyo kiti hiyo ndio tunatafuta then you wonder umugaka yo kera kwimuka gotebanga secretary general acting mate gotari Catherine Omanyo lakini ile ingine ni ya kotini wait a minute umugaka yo ngakibonare yekogera no mugaka na matenga lichi kurie country supreme ekoti ekero ya pronounce it's as good as Richi Kuriakoreki ya take presidency. Does he want to say mwako yo ngatasige tichiko? Because acting person ekoti ya murusiri. Actually ekoti tetige Catherine Omanyo na powers chine chons. Ekoti ya real estate ya Edwin Sifuna mune secretary general with full authority ya secretary general until iringaniri ya tagarairwe na kona chirwe kina. Bono mwako ya magota ngori ondo no ekoti. Ekina kana mwako ya oburukanirie chama umugakoria echameye bono oyesambaratishire naende tindo chingo mugakoria matende ndiro musikoyo amosi atebanga na machara ngogotare bono egento nare goteba egento nare komenta ngeringa oisikorigereria coalition agreement yani ekwerende agreement area signed tiwese between ODM na UDA njarenge coalition agreement na ndiko chinsari na bego tabanga this does not constitute a coalition agreement yo yarenge agreement ngina ki inchuto chamo egere to sort out ABCD egende kama yale ko sort out ngeringa abana bali bakwete ko sabantu bakwete ngaki ya mandamano ngo akanu bare chibesa ngo genda chire se county wiya koru 400 and something billion to jitaraba bakabono abana bali bale ko komba sekumbara konsum basetiwe ngo manage bale nge corruption ibintu biri 10 bale ko kole kwerende
So Innocent nje nare gotebanga inja renge okogani kwa Raila Odinga na William Ruto inga eyebe kwa Arusha agreement kiare gente kine kiba signed kero ba signed bagakora nario ekero Raila asira kiaro sikurigereri nonye no mosike mobunge okwerende Amisi karibu Amisi gago tebanga litukeri mombaje deba kanyora na Raila kireleshwa Raila akamotebi gendera kupusha serikali because Raila muno mwaka garenge ko ba measured igari gutumia riugiria abananchi gose riugiria abaraia bake ekera abaraia bake batabwatio gosaba abananchi batabwatio goisaneka kero baretire riugiririe saba abananchi abaraia bake muna babo ababunge gosaba kero ba complain so mwaka rinere ruga gutumia go bargain lakini usikurigeria aranene kero Raila ari go bargain for the country mostly kero murabono asania tebanga kero Raila ari ko arochenga chensi bagogendera gusuma yakiara konya basugumire basoire bunge bari gogenda state house gonense yari gutabukana yari gusarika agake sabunga liario egento gyo gagenda gukora noko enda bagaini egere bintu biri bagosaba bikoreke ensebe stable so unlike the Odinga bono oburu sikorigereria ebintu bindago bangane byaye yani bya bantu bari angenere because sikurigereria bantu ba ODM ndoratebi bantu ba ODM no nababwatani be chama ya ODM mbaratebi gunga twaikaransire mune chama ya ODM ibintu togusaba na biebi igo anything ebintu buru agosaba sai ne bindago saba kera munabona gwante binkwane na kwana asivungu kwane re chama lakini ngukwane bintu bya sikurigereria nonyene ideologies che chama ya UDA necha ODM aseyo chikomera na that's why that the coalition agreement lakini eise kobanga ODM na UDA ngomera na chire chikorege ntogete amo diario ababwatani be chama ya ODM go experts korwese chama ya ODM na experts korwese chama ya UDA bagona to ikaransa ange egere banchanie chi manifesto chiria egere chibege ndekemo lakini wono egero toko gendega kire gendo kire kobwai lakini usikorigere the more contradicting details chirase ase operations cha ODM usikorigere muisonde ngwaro je chibicha chigoteba nga Hassan Joho nero uraba sekoba ekere libagario ko 2027 and abe president 2030 lakini wono kelia birine birengerere byarenge nande babe kachi arama ya majungwa ese bijeri birengerere birimbiri bya ODM nkwamburi swali umusike Innocent nsemo ya kabere kwamburi amaswali abere anyoranga na iraniria ni motingana ni ya kabere asobwenge nga Raila na tigete ODM as a broad-based nje igonta de kwa nsemo ya mimi ndio Sifuna yoko tebanga Raila tatigeti ODM as a broad-based egento Raila akorete no gokonya ense yari gutabukana kuruye ngasi iguru ingasi umateka ya bekiru gwari ndego jigora atambe mono ebe teta chereru saiga etererie watabukanire Raila tatigeti chameye as a broad-based egento Raila akorete noko simia gose noko bandage riote ukobekera riote bandage riote konyona ria bera se country 2024 gori arengeri nane ria arengi gocho gototiga tobe totally country tobe banana republic. That is why abantu ababodi mu bonse pino eno Oburu Odinga nande nakwana moisondi even including eri basererie Sifuna nakwana nga kama chama atujaingia kwa serikali sisi ni tunashirikiana lakini naende ba contradictia senge bango tukonyoranga obe mtoto mire kururogorogaria tota yabenye chama na kortaki no ere and that is why kwarara bona karaba agenda bakilifi bagaisaransa bakaigwana nga barosie structure yokona gukwana nebyama binde ebinge ekero and that is why no bakonyorire departure na bakwagiri na Sifuna naende ba depart Sifuna ko tabanga karaba ninge kilifi na arengororo mbari igete egento akagasomaria cha 6 ekwendese egetukirie TV agatabanga mbari igete nga echame ya ODM ende kwana ne byama binde at what point baikira se point bagatabanga baro kwana na UDA yoka abo no umuchando kortaki ori mbamanye tenga mbati getwaroro and that is why akagwa etisha Sifuna abegete igoro
Who told you? I go who told you? Okay, ngocha turasa. Ego meaning omugaka bwe koma na bole tinga ki ingogo tebinga ODM turi gotrinia presidential candidate 2027. Okay. Mwancho muligeli no igwete chinsase chia chakire chinkwa na chia sokire na namono nigonde ne panel ya nabona nago tebininde na Amos Nyasani na boigo ninde na Umuske Hassan ngau kuruchisa mo chama wa tondete kuligeli ya sesemo ya siasa tuachakire katuni bagotebe biche ya monige bwa tamanganili bwa yamo ito ya bwa tamangana chiri bwa 20 mwaya kwanire twaya kwanire no naye no bwate birengera likuruskali na boko nyara ko bago birugo chaga igase studio ase mambia bono elito nyara ko batoko ba ase ngwane ya sobwa me namba itegere 0788666663 edere namba itoko nyara ko bago waka esimi go cha ase studio na anamonekero waka machiko na linga gogo keyeli yogirie TV yago nayo onyara ko bago ko ba ase gati ya bari bararu birengera liese mambia bono ekara togendete gukwana ni ndoche dara okwayero chire bwango lakini nende ekara togendete kuyaliga nitato mo director ito atpeke chinkwana ibere statement ya kabiri tochikoba tokoligereria ne ekerugo kiguru kubo deputy president ikyo DM mwetagete kurwa se UDA nande ne kenyore mwanchu muligereri tokoirana mo director itongo tobekera alenki kidhure kindiki mo professor le esekirugo ikyo nkia kwanete kolende tigandara iboyo nkia kwana semambi yabono soko bwakire Margaret Nyangalezi bwakire Biyabale ere yento bango kiriye bari koraga ne byara buna bakwa bwate wiki yete wakaketi sana Obe okay yege yento nane tukabata byara ngasiga bamanya na baya seti nane ngushi bari nane abahushi nane abana baito nane abagaka baito Bono ODM yakure Okay Eri konyora kirogo kibatagete Mugati olibaka irwe mugako olio batia matitiri buna amosiago teba barango umi abale nando bateria ya toyane erobe ku muguko aya ku mugati ojikoli abana bande ba bakura twama sa street ente kyo onyandiria odia muyarenge buya omuise kolio raira akaisa kwenda bataya tinga mwachire buya sana lakini timwa mwaga kyo wachanyeke mokoro kile tondo bono Onyendiri wanyanja ebabuatie omwana na nyina bajira teruto omumura na ruku na nyina Mominori moka omugako yakorera goteneti nsangweta gotiko gambera abantu wakwanire kwa buliri ndakora Ero dajira dire mono machika ora ronyibwerete Asante. Lakini wana gaki. Sikia gasi kiri baru tete. Mosati oloro tena nane ko gandera abantu. Aka ko bateria abantu mane sikia gasi abantu bali no sente bali bintu byabo. Sawa, tigatoro nyoro yonde nera kwana mbije mono. Soko bwakire. Bwakire genika ko muti. Onguti ngayole. Ujira mochata kesekere gorera ngani. Okay, tasi yole. Sawa sawa. Tigambuga teyo mwalingira nasa panel ya. Nsoko bwakire? Bwakire biye. Omaya tabule bangainere akidia bade yako kujayo na from Makerenyo. Bona bangainere pikiro gongera bakonyara kuba serikali kana urachi ya 2027. Okay. Bangainere kile bakoma lakini ODM yaroteyo. Okay, asante sana. Mbia mono. Okay, mbia mono. Naigule nsivu nangale gotebe bugaiga. Koira nankubwa tande chinde kigendete gocha nechi nyinge ase nkwane intete turaigwa inki professor Kithure Kindiki akwanete maikoirana ase panel yane etugona gochenchani na twakwalibaga wakwana elio mwanchu muligere nayo nyara kabago konyora libaga igotali nago siekerera ngubwa tande chisimi cheno koirana ekaira togo balance nkwane ne panel panel yane mbwatega iga na yenkwaliga niyo chichi ase nkwana nabo igotonyara kabatogotegera chibaiti chichi abarai baito bakwanto mwanchu muligere teturaigwa ngiki Kithure Kindiki akwanete chinsemo cha Murang'a. Hii serikali ni sisi tulichagua, na kwa sababu ni sisi tulichagua, lazima tuhakikishe yale mahitaji ya watu wa Murang'a yameshughulikiwa na hii serikali. Hatuwezi kukubali ati hii miaka 5 ikwishe bila maendeleo kwetu, ati tukipiga siasa. It is not possible.
lazima tuhakikishe barabara zimejengwa. Bei ya kahawa imeimarika, bei ya maziwa imeimarika, tumejengewa masoko, tumejengewa manyumba, tumejengewa Technical Training Institute, tumejengewa KMTC, tumejengewa stadiums. Ndio tuhakikisha kwamba tumepata haki yetu ya kimaendeleo, kwa sababu hii serikali ni serikali yetu ambayo tulichagua. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba tukisonga mbele tutapangana vizuri, hakuna siasa itatushinda. Usibabaishwe na mambo kidogo ambayo mnasikia hapa na pale. Ni vile sisi tunajua kuna majira, kuna time ya siasa, kuna time ya kazi, na ile kitu inasaidia kiongozi ni kazi na jasho yake, sio kelele ambayo amepiga. Nego kana tego. Tukifuatilia hii barabara ishi haraka, kuna mtu atakuwa na swali na sisi tena. Tukifuatilia ile mambo yote mmesema ifanyike, kuna mtu atakuwa na swali na sisi. Lakini tukiingiza siasa ya upuzi na upumbavu na kukorogana, sisi tutaumia, wananchi wataumia, na sisi viongozi hatutakuwa na jibu wakati wa kura ikifika. Kuja hapa kuangalia mahali hii barabara mwanchumurigeri kwegure oyu no mokonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki igagatebeniri ogiri gwakwa asensemo ya ODM bono yarariri yabekire tene ningi ntetagete nekerugo gikuruku kyobo deputy president mwanchumurigeri ntete totegerere enkwane yemo omoske Oburu Odinga kwanete kerabaringa ase omukusangerekano yomo waba delegate kurwa sensemo ya Mombasa anene mono asabetega gukwanira iguru nga ekiroge ekyo na kitolengete mono na kiturigereti mono na inture kitutagete egere tunyara kwa batokonyora kairete ngo director tunaendete kurigereria kebeka sembe elio tunyara kwa batogukeigwa senchira yoboikirana wali misinterpret walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga. Ile kitu ambaye mimi nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Election ikifanyika, Emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Wanchumurigeri kwa mwigire oyuno murai wekiama kia ODM Musiko Oburu Odinga agotebanga kirogo kyo murai gosomo konyi bu murai bwense na kiturigerete nande clip ngere kali gutaraso mtandao agotebanga ODM teko bitabu ati power na power iyo mwelio nere iyo Albert Kenya agotebanga ODM imekufa sasa chenye kimebaki ni kila mtu ajitetee. Wengi walikuwa wametegemea baba anawashika mkono, raundi hii lazima watu watumikie watumie pesa yao hawa ODM ninchi kuligera chinseme yuye ebirengera libye chakere Mr. Hassan kwa roli de chinkwa nebire twatwara Professor Kithure Kindiki nero mokonyi bumurai bwense otebirenga eliogi eli muroche ndiche diere tuchotorolelio mana na Professor Kithure Kindiki semeli ya na roli abaraya bange bare chieflet chia bagabate bingo ODM twabaliganira lakini mutu ara masikania SMS ngakiorocho ODM neti yani definitely wana nilio muchakano we okogosana no kuomana na mangana mariogia mange agochiko chaka gekogana na ende bono abantu aba ODM besides singa nyumba mwabo yoka ne batebe chando elio mana lije nyumba ye group ODM bono ega lili nana lakini na ende baba cho elio mana linde amono muziko guruka Professor Kithure Kindiki kyo ba threaten vie kerogo kiaye. But it's important to tell you murigereri we TV and soko no mokenyo mugima saberate inga igonkuru asesu kuru yo korengera ringe kerogo kia Kithure Kindiki ngiri safe
oinyore rimo umukutano nurugachiete Nandi igore ngi usuno igwe kanisa omuntu kurukunga Aaron Cheruyot akaimuka gochaka from nowhere washua Kindiki ngekerugo kia kortaki ngere safe ngaki iko na rodia muteracha you know this kind na ngaki na ndabaro raira mbuya na rengoro you know obuganchania se chame yene serikali igobuga renge kodio ngamanya kweboria iki yakogara oyache function ye kanisa ase kidura Kindiki aro mogania monene amanya gotebanga Kindiki mbuyore nayo gotakorire meremo bia muntu ndindo kana tunyarire na ende kerugo kiao nkerigo kunwa ngamanya ngaiga oyo he has let a cat out of the bag iki kerugo kia koreki ya discuss igunge gente ka lazima turke replace na ende igo meaning ikonyara kituro ibure oyo gata gete komo akama gutomo gongo bona se obokongu bugakare no bokongu bokurukunga ODM eye omugako yo buru actually bono asenge abantu bari bagoteka advantage ye myaka yaye na kiye kogara botambe no nyene kero mugaka aruarira asomochie orenge na mari gosagotire akorike will akero mugaka ori arurororo ewiri eri bwanja tibwanja lazima ebe contested courtin aseki nga umugaka taringe in the state of the mind aringe ko append into this kind of agreements aiga mu abege to mugaka mukamumizi need Oburu is being misled by people who got self-interests, self-aggrandizement. Omongino kurukunga Gladys Wanga, iga kagere tenga asoga tera mangana arutomono na nyorobo deputy president. Okay. Na ende bono egen tobe position for because one audio ODM ninki agenda ko kona serikali onya te kwa wegendo geko ba chinguru uneke Oburu watawanga tunataka power. Kwa vile saizi wanakaa ni kama wameishiwa power. Unaona watara ngori watanga nimeishiwa power. Sahi wameishiwa power. So ebarotenge opportunity yabo yoka because na ndeba baru gate expert chire serikali. Leave alone those gentlemen. I mean bari bagenda gari they are busy na wano chi expert chire. Some of them we have never heard about them. Actually ngai jo agenda until yesterday. Jo no muntu ringa very strong pillar as a region ya coast as a chama ya ODM. Ngaki jo akaba so mukutano igoro and then mukutano jo makaba meaningless baka baka unga bari ngo koraki igo bari ngo kwenyeria ogo yani ogo so is an understatement okwenyeria okay wali we pura so omwari we ngana almost innocent na barigereria mboringa elio mana kwanda rire kobega tia Kindiki na abantu BODM ritaririke lakini na rojo studio koboria I don't know whether I'm not very sure. I'm not very sure was saying to Kindiki are authentic na Sudi, but your social media times can mislead. But nabuko ora ambego kagera. Nga wana banta ODM. Wana chabago demand ye kirugo kyo deputy president. Na ende batikira ODM ya chire na Sifuna. So then why are they demanding? Okay. Omwari we rituko. Omuntu wana kwanda kobekwa into a serious fix as much as yakoro kunga are political genius. No musike William Ruto. Omusike William Ruto igatamira banta ba ODM ngirinde bamora chinamba. Echichi abagukire kitarikororeka lakini nainde ngoso arase bitina binde nabantu ba Mount Kenya West okay abo bakagirite ngamba bwatekerego kirije ba deputy lakini okorora ngoge discuss rigoge promise yabantu bande omongo wano uri bona iga na rugo cha okorukunga William Ruto amatukare mutwe asoko manage interest yeji abagera abantu abarugo nyansaretire abantu ba Mount Kenya West ko manage interest inko na jiko mabera chinko mwaka na chiabo mongaini mpaka nyorega kunyuchi Biriton ngiri ndamanye korara twakwanire gore chi Biriton turwabo Mr Amos yes inje ngai gantu bugate ODM ne bugate kirenga kerego discuss na UDA ose baire kirenga na kibago activate because na bere kire wonyore kirugi kibago bodi kyo deputy president ekeroka party leader linde ekorore kananga igegote abantu ntole settled ose na ande chinga kichinde kwanyora they are pushing for something bale shuwe gantu batagete inje inko keroranga ke muna bono isikurige kero kia Kindiki njenga gerete kere save deputy president next na wara we Kindiki bado egendo eko rangorora igonkelinga ODM njerere bono igane interest muna bono isikurige Joho na dagete ko bagendo gete kero isikurige matuka wango iga ODM ya coast ya kirire tariko
itari gukwana mono paka ekera ba buru barure bara bajire cost nario ODM ya cost igukwana na ndegere gukwana gere so category ko so measured ngana ki konye moko bangama ngana ya kwerende mo basa kweba jo isiko lakini inki kiragere karumo munda kurigereri kurusiko ya ODM na serikali kara kurigereri gochime inki kiragere omosike William Ruto arusi kidule kindiki abe ko mundu muna Gladys Wanga endo muna kinjite ndakera sengenjo usikorigere the numbers chirabe bono iga numbers chia kitore kindiki nabo chiwekene numbers chia luo nyasa kiara njiri solid yani njiri amora tebenga ngoko Gladys Wanga then abantu bamitukuru roche mbagende amo bonspi mbagende amo bonspi waka okole kwende ko kushabikia William Ruto lakini let's look at the numbers chire sekidule kindiki bono iga oise ko disturb garole serikali oise ko disturb kitore kindiki oso oise ko Rusia kiara bono iga central Kenya, Mount Kenya, east or west or central or whatever oise ko rigereria omonto babwate or senior most in government ngidule kindiki oise ko Rusio omobeka nsemo igo kwa soire ko igonga china numbers cha central chiko endesa serikali chiko swago ichiko chaka korekana chiko kiolegea lakini naende oise koenda otake kororanga inki kerago kigwiria murute senga kimuneye injendo che innocent omonto gogete mono ne siasa ya bono igangwiria muruto because nonyo murigereria otebire nga ODM ya butukanire kubwathikana na engineering nga ODM ya bono ya iranire ya toiranire magega muna ODM ya rengo yani muna opposition ya rengo 1992 19 because usikurigereria timu eria goteba timu eria ODM egoshabikia William Ruto gosegoteba nga no erese serikali esengenjo no president no opposition leader atarasira no abatigete no ODM y'abantu bayikira omwelio guko yani usikurigere likonye ndiri neche kogenda ne system aba nabantu bayikire the apex muna bono ningurabe ODM yera takakoreto mundu rabe running mate ya William Ruto 2027 ningirarete Batini bwata bara bakese kiama ki ODM bari sese side yende whatever bono Joho Naro turuche Gladys Wanga still na bwata time in life I want dinere 2032 ngo chale igonda itenkoro muna Mbadi na Joho na Opio Wandai no nyino paranya batatu aleliogi yo bage ne president ngabono kia ruma ete bali na bali kwa serikali bali kuba William Ruto bakaumera na cabinet yo ba direction bono iga ethics yani ubo practices che serikali nchi kwa lao Mbadi na babo Joho baje gotebanga ngegwe because usikurigere no nyen cost amangana ali abantu bali ba cost bagotebanga around ikebe Joho na mangana na ya Joho lakini tali kunyara kurumu nuo Joho igata Joho nero manyene gata gete mangana ali aru saba 90 so I was saying usikurigereria serikali yani ODM elieko etagete abantu bagendese serikali igebwatha andu muno Buru igebwatha andu muno Wanga and the likes abantu bali abalese ODM elia they might usikurigereria they might look for positions lakini ODM yendere gaiga yendere side yende asa naye rokeli etagete yarenge Kitengela usikoligerie blend kiagera igoro kwari kurigeria omosike Anyangi Nyong'o no arenge Kitengela usikoligeria omosike Orengo no arenge Kitengela lakini urareta abantu bali emesa niki barasabe yani bali na abantu batatebenga ninje baratebenga no mwananchi so ekara bali bago ekara bagaka bali babere barengo nande baratebenga ningo togotoma atotangana busi nando sikurigeria bagaka bali tayari ko nacha yani ko agachike goriegeke abagaka bali no barari lakini bagotebanga tuko na Sifuna Orengo yo gotebanga tuko na Sifuna ekero yarenge 1992 yarenge 2000 mwaka 2000 no 1992 ekero serikali ya moya Orengo na Orengo firebrand Orengo mutangani gwe kombi kyali kurunga mageuzi kiareterete serikali ubukongo kiareterete serikali Orengo ali gwa kujitia gasoloba
Igege ntongo teba ngelinga inche korwa senkorra korwa kwane ngolinga ODM terakwa. Endo kiragere ngotebi nga ODM terakwa. Usikulithile tabia omogaka Buru na Gladys Wanga. Baise konyoranga mbali koewa over deputy president. Igo bago barairane magega. Oikabairane magega. Banyorenga Sifuna was on the right. Igonga ese serikali ya William Ruto konyete go deliver kerogo muna over deputy president this ODM. Iwere gasi enkongu kubwathikana na inji. Igo ge minitinga ODM ya soire serikali lakini kende nkeyo. Kende nkeyo bawo jigutwara kereke nene kubwa ebirogo biri babwathe igo bakorwo bairane ODM echake buya. Indahande esto karo ukoligeri siasa bagoteba ngari tukerimo ringa omwaka siasa. So gochibosiga iga serikali gochibosiga iga ODM ne bwateli bagali yali kwebanga. Okay. Wanchu muligiriri togendete gukwana na Hassan na boigo na Amos asemambia bono gogotebinga na bugwa kesi migochaga iga nande na nchire kulendonya kwenye gwakire to akaga kyo tige line abande basona barwe birengereri byabo andoke yeli ogiri yagolie TV kendete kwengeje panelist ya nega astoko na gukwanera a mange bono go swatule asense melia ya ODM eje kubolinga ngobatebeti ntwaroche omoskesi vuna litukuliegoro ekeregitase chisemo chia kitengela ali na baraya ubande mwakwana buna bachakire ahwisinga new force twaroli force yenye nga united opposition yatikaire ninge ntumona gutakuna montebye nindo chesiminere ya chirega igatigandara yebwata soko bwakire soko TV bwakire nande ngakira liza real ngake kasaraniere kasarani bwarakire bono na inje tigandara arwa maoni yane President to William Ruto ebirengereri abuate igaitererete jindende 7 million chikura jirichia baba raira agatwarire bono na kiarengererete nga chikure 7 million ngo chireta aringe buoye ejichia nyarikanire ndoche nga chia etananire igo bono DM gento ngeya koretera president ninjere bago changa ne kerugyo go deputy batagete president ne babulinga ODM yego ego changie koreta yentonge ya koreta kiagara chikura chi ODM chiaba kanire okay Sifuna igabwate erombe nyinge y'abantu ba ODM igo omuntu okorwa gidura kindi kinjira bondo chengegero kiyo deputy president ngere sekiwa nande mu president yesha ko kora ko soli na bara arusi binte biyonse okay igo ODM teoza ko munchora ne kiagera abaga ubago chabu bakor kubago buru dinga bantabwe kele myaka yabo yachire chingurubone jira saba sai nanda abaro kanire kutuwara chikura chiri chinyinka seboniga okay asante sana kuri chiseme cyo chia Kasarani soko bwakire hello ngakibwakire machiko nali keyeli ogirie TV hello ningo igwete soko bwakire keyeli ogirie TV nakairi kwana bano hello kuyaliga yale soko bwakire yeso jango bwakire buyanga kimiguna miguna wano ni tompane je bamurabu nande batebyo nko bajinse mu jabo basi ngagibo basi yagendrede basi warakiro mwana minto lende soko TV ndiko no nyenda bijo para kindi kuikanda aligeria abagani kwaleta umuna bawo kwana nande muna bawo to fremia mbiya mono sana itangani nara barusije kovia abuo nabakanye ku okorrekana none misandrikano ukwena nabali na bwati mbaro kurareta ubata gushye mane biyara na kubwata na tsati ndokorra buya umuna bagirije soko TV abange no to kubarorera umuna bagujyandiya kiyagara ntwa bakikura kuba mafinani ya to kumanyanga bo murabu bare efiti ya Nairobi nkibarorere batoteri iswali ya nena kuraburi abangwa nabo
umugambirikano n'ururenge getendera igoro munene sana uyo abantu babibutikiya basi n'abantu bakawumiyanza kindabange ariko buriga ikine kinguru ODM gutwara ose ODM gutwara rigwetera yo gusambaratika urwase cyane ODM. Okay. Andi ko batebiga. Imikutanije baho kore mikiye menene batakubanga bata masinania bafemya abantu aso mu busiya bucya naso mu Kenya arigereti ndoko na korra kiburukano ne kiburuburu ase mikutano monome ya matanga ase mikutano mone yiki kanisa tota kutobo itonga ba Kenya ba katikura no marembe nanje Kenya ntobo chikonyora manyinga buitika munanga kinde. Okay. Niko bapongeza ngambu ya muno onyango tikabagendere batoseni umuntu uri muhondo n'umugakore muhondo uyo gwate TV ayo kogereria abakorora bigendo bwo kuwango kurwa TV. Asa biyamono miguna se kwana yo tate mbwate yo mwelio nsoko bwakire bwakire biya opa na Zakaria mama kurukikuyu Zakari ngakyo ndate kugwaso iro hotel bona bona maete paka na alimirie kasi omanyeta mandasi na korosi. Okay tigato kwana bona onkai mugako yo porote manyeti manyeti naenda bono ngotiri ngare chambe omate chama nkina siko omate sisa bono omate na rotara no mugaka chinga kinyinge bono omugako yo te manyeti naenda bono mugako yake ndali kireti nenda ya yejo kenye enyene naenda te kayo molio moja kwa tevia omugako bone te kayo moli mate ko nyale chame ngakone emanya ko sale kapie se emanya ko sale kapie ngako kwaze kiri ndali ko chakoseka ngakone ngakonelia no the respectively no muraibwense onye gogo tukera to engage whatever respectively onye no muraibwense withdraw tebo muraibwense nabwatelie taliaje maite bune sese ese so maite kera kwa yero teire nyama go chiari yero jana nyama ige ko ruke chiko yenya meri kwarage ono muraya irerio puru ya nyore ngane ndagera atagetengia ako murutera go chigaria mwako liana ko suka maega lero kwaneke mambio kwaneke kasasaba yani te manyeti yani lingana limwe mute manyeti. Okay, asante sana. Thank you so much. Na ndengoira nande season yende yo mwali mbwate yago bali mwakwanire mubasa gwaka mutigera abandege kogera nindo che kigendete go chantagete togendo mutimo komosinini tokoira nanto chake toba tugukwanira kikyabete kitengela igo matikere se tulense mu yumugako buru dinga egera tukwanira oro torore arrangement ya chirinki kende toro kulinda kera toko gendo mutimo kontete ngotige ne clip yake mokyo mosike Timothy Wazire nabwategeta kuchora kwana agateba kumubara bagusina bera atoke torayo manyanga kyokare ateba mugusi tarabarubuya nande nebe gasye ngo sana ko baru mugusi yara no mukabarare kare asiriyo bagise ya Kenya no mukabara tali yare bweka agateba bagusi umubara obo no mukongo sana omwancho muligirite tando mutimo ko ningwaneyo abantu bari kuruka basigishi ngo gikobwati nyora bwato borusu bwa manyinga yo mugusi kyagero bukabara bu mugusi munabore awale mumbure okonyoro tigire mbusule kenyoro ekerere bo ngo gikobwati anyora ngabura ndoje tokona kwiruka bandike sakwege kegarie kumbe kare twa komerete tutamanya imi naende tumanya ngago turabange kiasi ya uwezo okolegas pamoja nebisa kubinde egere tubwenere a step forward. Soko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni?
Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nugane betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingincho yao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwachomuligeli chetire sano isato maega echinsa isate semambia bono ase studio nindo cheli berera nigoli bwatetense ninde na Amos Nyasani na boigo ninde na Hassan Nyang'au nigo twendete kuligiriria ria siasa anna mono rero twarakwanire sana chi kanda chia siasa sto kuligiriria litunda buna ligendete kwiroberio mwanchomuligeri na anna mono ntagetase chidai kansini ni ange isato igatokwanero mwali tokorere ODM tumago so ase kirenga kende anne mono twise kuligere libono litukulie igoro umuske Rigathi Gachagua na arenge chinsemo chiaro isambu igoti damu beko DM lakini asa attention yale nkane na mono ne chinsemo chiri chia Kitengela ase Edwin Sifuna arenge twakwanira Oburu Odinga with fairness to aralire bagachaka amasaba ase kanisa. And then finally bagachase umuchio Kitengela ule Kajiado County.
twise kurigereria umubaro no urengoro kubwatekana na aria twarucetia ase ground lakini omwelio amaliogina rute twororo siasa bone ya Edwin Sifuna buna achire twarorire a new force na andenga ibatigara abakuru ku United Opposition turachakira bwasa bono egento ngotebanga kia korekana teigorekia ne emergency egento kugunga mimi ndio Sifuna yani from nowhere siasa ya iboro muntu ndo kugunga nera Sifuna oikeire pake kerengo even the political heavyweight Sifuna Orengo na Nyong'o nga bono no nyamba bwino kanyoro buguyege ekwende riororoche ria bantu bonsi banywereire eri etari ku Sifuna ria bere igoro bono bonsi biba baraki igo bakoba chinsagia ekinege ndeki ya mono yakorekana tase siasa ye country namba ya kabere egente ke kunga Sifuna emergency ya Sifuna bono tutama itingo chire ko be political party ige ko anda go join other political spaces chiri already existing igo ba ko make sure nga bairire ODM kurua sama bako yaba begu bari bande bajareta sama bako kabo mono aiye sabu aiga oko imachi okugwa Sifuna ne crowd yeke asa Sifuna na bokere gente kia lakini ne gente kerito ase birango giringa ki nga kibono akumana chikurura guchimutwe okoganda kwa ye mutunkuruki ege mplan nereri Sifuna iga ko korege ka kenene akode gote no senator yani bono gutiga maswali amanga kuburiwa amachigwa tarakoraki ataraorekana lakini gete kemo yakora tegente kekerekia inkeringa yaiboire etadi we alliance umatemba mbechagete bari kwiruka nga one Kenya alliance taribo na bataka bari kwiruka bari konda baboke bagendi Anthony bari nga bakeiga batwise kurigire ribono batakire kokoraki kugaria because umusikibu na Nyong'o tana kuru nyomba bujaigo aso kaji kororekana ase but for the first time Nyong'o na achete na ende karokoro bamura baria Nyong'o ari ngororo Nyong'o as much as yari governor is a serious technocrat. That is why Ngakia Kibaki Nyong'o arenge minister for planning and the planning ye country ye gakorwa boronge. That is why ira guchikukwera okwewa Ruto osekerera ira kure Ruto goteba nga eritogende Singapore konyora Nyong'o oirwe assignment akore paper. It's like Nyong'o is very good in doing papers. Chigo shape leadership no amagenda planning yes planning yes then Nyong'o let experience and expertise yaye asaba muraba bake bagukira but yo manyanga Nyong'o no Orengo barura se struggle asama tukamagega so kind of resource bakoreta experience kurmaiga aba muraba no to some mbari guchiko bagento geke namba ya kabiri ekebona na karo kingo korekere the United Opposition babuke because United Opposition yeye yabere nero ere igabuna ere yogo ewa tuturi korase kortaki eroji and then konyoro United Opposition rigati gashawa konyoro takire West Ham buna de facto leader yani konyoro otakira asa asimwe ekero United Opposition ni kwano otakasa asimwe that is why konyoro chakire korrekana nga atagete go saranse boardroom eri ndata nga ya musinyasani na yokabe president Innocent na yokabe minister ya trade nebintu nebyo no manyete nga rero Monday omukutano bye byama bo opposition nkonyoro na bari naibasha until Fred Matiang'i aseka seti yegoro akaresi concern nangi yakora tokoganda tujikuisaranse room tujikogamba ngakitoko bagane birogo why can't we have a scientific research egotoshonga ungo abakenya batagete ora ewe ticket ya United Opposition wanonkere kingaki usikori United Opposition yeye mbona mwanta yuri akitiriwe ni we in the break nga kashagu na ngi within my neighborhood in Sambu Kasarani I didn't know because igoro igabe the covered abe overshadowed negete ke gugunga ninche Sifuna omodo gugunga Kalonzo for heaven's sake aish okora sakero ko tewiriteria Kalonzo ikiago kora sobo gimogo what does he do mugonda gocha ekawa gotora echagoto chibanda kwanekera inki Kalonzo agokora as a politician you can't put your fingers on it Kalonzo vice president again to get respected leader yes it's okay was a party leader
ya YPF. It is okay. Na bwate wiper akuna gotinya. Iko bona ari busy ne wiper. Ikia gotinya ase wiper yaye. Bono egento gekonda sia. Akere ritaria Kalonzo ligokwanwa. Na ende kwamba ndire kwa ligotewa na Gachagua ngane bwate preference yoko obo president. But haki ta kuru nyomba nera agenda aligie. Kalonzo bono gocha komonyora mambi serana. Agocha ne statement written. Sisi kama as United Opposition, I am senior counsel my foot. One senior counsel to remember. So this is what I am saying. Eno tegeya sifuna ambi yakere. Nkobeka kera abantu ababono mpaka naende career yenchi. Ode yarenga ya United Opposition. Wana ndingo chakabari kurigiro inga ki sifuna tokora tatomo deputy president. Actually MSA ya ebintu bya siasa no borai montota yani montota na okwarigani igokwerenta. I am happy, kudos as sifuna wera tira MSA we come on. Tocha sore Amos koigure Hassan Munaga tebo betiro kolire we twendara kubuli. Yes. United Opposition twara kwanire serikali abande batebirenga master class ya siasa muske Dr. William Ruto igentata geto maybe wa chief ko stara chief. Bono United Opposition twaibekira maiso. Use koligereria asibuga nkoiga bali sense meli ya ODM ya Oburu Odinga. Ebagotebanga abaraigi. Abarai bali ase ensemeli ya Sifuna ebako ba controlled korwa ase umurai okurukwa Uhuru Kenyatta. Twaroche Anthony Kebagendi, twaroche Pauline Njoroge, strategist communication officer o kabera sensemo ya umurai wense umukuru Uhuru Kenyatta. Twaroche nabarai abande bachakire wasoka. Ekengiye communicate ko chia siasa y'abantu bali asensemo ya United Opposition. Ni stance bali babiri bagutwara sama tukamanga. Litangani kabisa nkelinga nindo jo DM babwatani ba ODM bali se president bagotebanga okoboko kwa Uhuru Kenyatta nkolese ase ODM yekorauna Sifuna na Babu na Orengo. Lakini eso maene botambe se organization ne chama senare kurusiwesa okonyora chire account ye chama moisonde umusike Sifuna se TV ya mona tebanga chibesa chiko kora chira li ODM jirie kora una Oburu Odinga iko chikoru ase tama dia chikoru kiara noyo mare se sigina se bantu bako beke sigina jegere jibesa chama chiaruo chakora emeroberie iko bantu bako kwano munugwe songo bako tebanga karole umenyete nyomba ye agachire ne birore okorenda to basagwa kamagena kiara na bananda ora kunaye na bago ko affect the same way. ODM ya renge ya Sifuna Sifuna akora bono iga oise kurigeria maisa mange igoro garenge no arigerere timono asengenjo musikiasa ninje na motevinga Rigathi Gachagua garenge angena buoye lakini yasa ni dama itenga narenga angena buoye sengenjo no nyenere igabe gedama isomono ase kiombe ya Sifuna iwe korunga Sifuna no mo na bwate na tenene de ideology was na tenene de birengere bya banda bange lakini onda gituira ne magega ni serikali cia chiri kiara Kenya no twakineire urigeri magega ji serikali cia chiri ko independence gocha abantu bale konyara ko ba popular na abantu bale go check serikali nga yakorira amagoso abeire gaiga 1992 abantu bale ngororo muna babo ekero Marti Patiego ja bantu bare ngoro muna ba Martin Shikuku Philip Kachoka George Ntenge Hamed Salim Pamalis koru South koru Coast babongala that ni abantu bali bonsi babo Kenneth Matiba inki kiare kogera abantu bali sonet gose babwatiwo n'abananchi esengenjo bali gukwana amangana ali abananchi batagetakoreke asobogambi bwenga kiyeyu muna bono sekoligereria abantu omuntu bwate record yo wakuchitie gas chinyingi asense ya Kenya Raila Odinga James Orengo abantu benga kiyo babo Martin Shikuku na anda abantu abali wakuchitie gas chinyingi sengenjo barenge go push yani genda abana nchi bakororanga na ke barenge tekyagara usikonyera muna 1991 ekaro baba James Orengo baba Timothy Njoya timu Elions P baba Martin Shikuku bare gotebanga nkoenda bare okoro mukutano kamkunji na serikali ya moyenga kiyo gatebanga kamkunji mogosoa bali bagatebanga kamkunji no toko genda ne rasima
igo babete population nge bale wakujitia gasi usikurigere wiri umusike Raila Odinga ikara akorere ibintu bya byose kuruma gagaiga egento kia mubekiro abere popular mono nejitia gasi okay usikurigere egento kia gerete chensi bakaba popular mono baka nekero bale ku resist yani serikali yote batiga gukoraiga lakini bakora opposite serikali yasiekaga yaje nejitia gasi lakini bagenda bamachi paka bunge paka bakalio mojere wabaheshimiwa abana bali baje mojere wabaheshimiwa ngagere ngana baragine baba baheshimiwa kagera uranyora abaheshimiwa nkoro ziri wale ndagere nchore so usikurige lyo mugutano muno yo igoro ekero konyoro mugutano muno yo igoro otabwatie buraburu lakini abasikali bagenda baketia gas nande kene ngekoba igo geminetinga eserikali njaisanegete no mugutano igoro otherwise mugutano uri ore kogenderera ohere abantu mbali bale gocha koba popular mono gwetani muna barenge igoro okay lakini timu ya arenge kitengera igoro tindai gweko complain mono igoro ya yitia gasi kiri cha igoro esengejo ese siasa ya Kenya itia gasi ne yemo ya bese component yogo certify yogo ine certificate ngo mugutano no renge muno mwana njata getera kini serikali tata getero digererio mugutano wa munyoro koru wa munyoro arwete serikali paka bono oisi kumubarera tara akutia gasi chiko 20 lakini urerire mono gwetania abantu bakirujitia gasi koru independence koru bwana bwa bakirujitia gasi igonde no maana nganjiwe ko manyane gose asani ba karamanda manarenge atu agitujitia gasi nyinge kubwecha wa munyoro lakini wa munyoro chacha ndire muna kwa kwetia gasi ga genda okore kwerene igonga united opposition yatigane ase siasa egento nje muna nkorigere ringeringa muna toko genda uchibucio gaiga opo nande muna nate abakuruma gaga ngatindo chiko so ODM ya butukanire kiagara abana inji go saba bwatani be chama ya ODM imbali kurigere ringa ngai kwagenda kuragera abakurigere ringa muntu kiole nabo nande kwa kawaida ikaroko nyora vyama muna chikatiba jiji chama usiko chiriri Jones P botambo muntu gukwanire chama na secretary general okay nande secretary general elie kurukusivuna ya ODM isikolire aba ndagotara nabwo n'abantu muna kare bwa misi barese se kombi kyannek ya ODM ose abantu bali agotara na wons puma ite ekatiba ya ODM egotebangane abantu mbara the highest organ NDC yamanya kubwati kuna National Governing Council yamanya kubwati kuna NEC National Governing Council igebwata abantu bakire chikura bonse pi bechameria usikurigeria abantu oli barenge gali bonse pi na abantu bakire chikura lakini ndango ndako boli innocent yare ko banga Raila Odinga na arenge moyo lero ningare wocha kwa ningare wocha gutigera yare gutunga makwiri ngote barenga next minute ngoruoro na bora anyore kwa iruri bali gotebanga kero ngoruo ibikoro tubiane tiganyare batigare na byo nonde yare gutunga Raila Odinga ngoruare ngorero ningare wocha gutigera oborai ntenenera bwa ODM nchendo chenga na nyanginyo kiagero okorire bakuru maega okay ari wocha gutiga borai buritari kubutiga ase mosike Oburu Odinga aba story nene nare gosome gotebanga engakie ya momo journalist ya BBC tindi shwa gosene ya BBC journalist gete kaboria mosike chara muhingo dinganga oise konyore nyombe koyia abana abao babere bareime Oburu Odinga na Raila Odinga bale nyombe yume ningora konye amtoli jara muhingo Odinga gateba gari gocha gokonya Oburu Odinga ekera aburi kunga ninki geko gokonya Oburu Odinga utigera Raila Odinga gateba ngana ongo konya Oburu Odinga murucio kiararera na bakwerucie igo giminetinga nonyene oburoso bwe nyomba yao na bokororanga omwana oyo nonyoko genda bwango mwana oyo ne nonyoko genda bwango nonyoko kore kwendege ntora akore no kumugaide munabone ngake mo mwaka tata umunyibori umwana na digabeke moyo yasagia ngo ngakera renge simyo mbori goikire nyumba ngo motetinda ikonte no genda nyumba bono iga esengenjense yetarie yao okay egento kiare gokera okora bongeringa iga konga itibuya egere ntoka sagia chinga kichingia okay so bono iga ODM ya Sifuna esengenje bwate officials be chama abange official be chama enene
abange nababwatania abange bono ngogenda bari go join Sifuna igonda no kwegena nga Sifuna ne timu yaye nkwira ni bari ODM as a track. Okay, ndoche chiaminyokire sana ntwatagete tukwanire igoro yobochori bwa ekiombe kya Law Society of Kenya. Ase obwango tu ntubwata barwaniri Charles Njiru Kanjama uyu no senior council okoligie kiruge kyo nabo igo Peter Manyonge Wanyama. Ndocha tate kutwalirie telima tubiganiria Monyonge no tatebyo buruso bwa gusenguru Western bole Peter Manyonge Wanyama nabo igo nindo chega iga mwaura Kabata negati ya bali barura malietabo na ndembale bakoligia obokonyi ko babu murai bwense yamini bumokonyi bumurai bwekiruge kikya LSK usikoligia LSK yagara twatwareli chingagichia ogochererwa Gen Z muswati uyo ndokorega sana faith endo nare goteba egere asania dara so nkelinga ekiombe kia LSK Law Society of Kenya kiabeire component ya nene seko shape wasoko okora siasa ya Kenya koye check kiaro konyore kere bintu bya salikire no nyene kero uchwangi asirereta se ai iga City Hall nero ekiombe kire na kio Central Police chimita nke gokurwa isitore nero yarenge LSK nero yarenge moyo ko konya aipo ako kulingoria makweria yo lakini ekero kurigereria abantu bare bakurigie kiruge kibono iga Charles Kanjama Mwaura Kabata na Peter Wanyama abangwana wisiko barigererie se barure kurubarure bakabayikire iga enjeranire bagwe conduct ese court of law sikori muna Charles Kanjama ne senior council ne gento geko mu wakiri uresekera ngukigoro utwarire tabiengi ya utabwati corruption ibina bya yo gambire buya ubwate bina bire monumento yani bina biria abantu baratebe barakwotie gara bakurwa ibina bya gusikuri Charles Kanjama no mora yo motoereru nande kero kumurigere nande yale constitutional lawyer kero kumurigere akoringoria mangana ya constitution gonye lingoria bagakwaranga kwa yerorire timbu atibu manyimono igoro ya Kabata lakini Peter Wanyama no yomo asa abantu balia inche munangorora ndimo waki ngororanga LSK yetagete umuntu ole via brand the activist abande ba define Faith Odhiambo kobe activist yes ole muni activist oise kurigererie bina Peter Wanyama akorire oseri gukorukotini otwarire shida nechi magistrate ekero magistrate gotaka komotebinga tagenda igoteba no ichikondiri kogenda igoto kogenda iga bago oseri ebina biaye oseri we wapiriri ose ebina biria kogamba otumekire gotebi chi magistrate gose chi judge chiri chikogamba ebina biaye ngano enjiro kogamba kineke igokoreka no what interest koranje ebeke nsemo egere kineke kegendere buya kubwatikana nanje LSK yabono iga yetagete an activist lawyer biya mono sana ntagete asanyo soro chiteka ibiri chuka tukule no nanje tigante venga ewiki ye litukuria ramisi tutariki 19 aba wakili nko ndabari wakachikura once Kenya ngema elinde bachoro borayo bonya igo meaning tamu ya Faith Odhiambo ya ikiro mwaelio so then again nko ndabari go pick ego kwaretringanerio musiko innocent gento kunga Law Society go sekiombe kyaba wakili ne kyombe kemo kere entenenere nene asokorenda amachiko ye country na ende yo korenda nga e country osobora iwe country mbo twara excesses mbo genda isukuranse una mono kwa rokera mandamana abana baitwa omosubati uri Faith na bakore mirememia no manyetenga tindi mu wakiri buna oyo ndo yateba but na rire ke abantu ababange Faith Odhiambo igachete buno muntu orenge weak actually tarekora kana kaba so strong lakini ekeraira power ngache ekeraira reins of power Faith Odhiambo na barorekanaga ko perform yani akaya out perform agakora gwetane munaganeirie wono na inche abasikaba naendelea romba bwate presidential debate ya romara goba ochakira saa 12 mpaka saa 4 na botuko tayya barigereria ngaira chingaki morore debate ye
such that mwamanya you know as much as toko chore president ye country ebyombe binde mbiro na biro byo kra baraiba bago chorwa bire bya muhimu sana tobwenete ko part of a conversation yeyo ndogo tigwisiko na wanonke bwate Peter Wanyama ngoyu bakumuruka gesiko nga PMO PMO iga korrekana ko by candidate ire disruptive etate go cha disorganize ekwende establishment ego kole bintu in a normal way gata gete bintu bikorwe agosebererania monyo kagonte bingagura atakasebererania ogosebererani kuria irondo tenga nko ande bagwegane diria ta by the way monyongo ogosebererani kuria nka tenga nko mwa kore niche na ndi kwa mwa attraction ya se more especially na nyorire a young bar ere excited go komonera because a young bar igeta umuntu okorrekana energetic umuntu confrontational ayane kana umuntu utaguchiko isaransa na serikali erinde ayanchereria umuntu kugunga mwaura kabata igare deputy ya Faith Odhiambo bonaiga lakini asobora ibwa Faith Odhiambo nturaro mwaura kabata ga ko come out strongly na ine tororenga principle kya koroteki atenenerete lakini nko bara accuse dinga karoba bana Faith diga ebinambiro robia ninge for public interest va withdraw chinchirasi karteki chitamanyiri igobono kwanyoranga nturi manyanga ne candidate Charles Kanjama is a constitutional lawyer, is a senior counsel who were conferred that kind of you know status out of maybe they have written something or one regent to get you know umuntu get outstanding ya karteki according lakini opo chando yomo ama gose na regent onko wake ko ambago come out of with him igare too religious bona yama gusinywa ki na chiko na agenda ko confront serikali Kristo bunywere sawa mbia sana tocha tanyoreri baga kimanya diasa amosingie ko tagete Innocentina kerotwa likukwana na tebanga omosike Oburu Odinga gagwendete ko genda matare go cheki wobongo njarenge kugani kwane ngechi babwatani ba Oburu Odinga sego na sabiro kwabera na nje muna mwanya bantu na tereria lakini umurigeria to nchachi bobe tina bwate eganga yoko gechia koni gokubwatia asante sana abari eritari orundi yakwa no nguru ne arago sponsor megotaneria aseti nkwane siasa erine nkwane eregoto Okay, asante sana Mr. Hassan na Amos ya sokonyora libaga twanyare ko batoko bera se chinganda chia siasa chinsa mambitumira noro ncheguru ku Innocent Onyango kukwene limbi ya mono nyasakulinde